Careda di Drag Race 2023 dia prome y 2 di juli riba International Raceway Palo Marga. 2 dia yena di emocion, tempo abou y speed, cu entre otro Junior Dragster, All In Bracket, Sportsman's Bike, Front Wheel Bracket y wanta duro ora e cuater cilindernan topa e motornan venena di ocho cilinder den e categoria Import versus Domestic. Reserva bo entrada pa unicamente 35 florin mandando bo WhatsApp libremente na 742 7000, 742 7000. Dia prome y 2 di juli riba pista di Palo Marga, Aruba Summer Nationals, un presentacion di Hot Wheels Racing Team y Chichi Snack Truck. Ma gana! Instacash ta on! Gana placa facil al instante! Cu Instacash no warda pa haya sa si pa gana. Cu Instacash yega gana premio. Insta gana premio al instante! Cu variedad den wega, cash den man lihe. Instacash cumpra y gana al instante. Cu Instacash. Instacash, un producto cu diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I esei pa basta aña mi hermano a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Ora mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin. Ku nan bo bitinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ok, so mi di purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause. I ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopause. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, kalichi, pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, de Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku de Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia, mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Genia cu informacion den cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Ok, so mi tin purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'e. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Bo data kaba trobe? Ai nan. P'esei mi ta ku Digicel. Semper mi tin data ku Digicel. Ku Digi Digi. Digicel. Hunto mas mihó. Mi ta Digicel. Paga p'e plan di 25 florin. Data. Sin fin, shete dia ta sende. Sus! Koe ta pelicula! P'esei mi ta ku Digicel. Semper mi tin data ku Digicel. Ku Digi Digi. Digicel. Hunto mas mihó. Mi ta Digicel. Bochi y mas bochi a yega na Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Bochinan di klei di tur tamaño, forma y grandura. Esaki sí ta un locura pa bo dorna bo hardin, bo oficina y bo hogar. Tur di nan na un prijs accesibel. Mas economico, imposibel! Esaki ta e momento pa un cambio pasobra bo matanan merece esaki. Pasa bo cu tur trankilidad na Nijhofstraat 12 San Nicolas na Ultimate Landscaping NV pasobra ei tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Aruba un felis merdia, un bon bini, un bon siman pa henter e pueblo di Aruba. Bo ta den sintonia di Enfoke. Nos ta atrabes di Radio Boguia 88.9 FM, YouTube y Facebook page di 24 ora pa uno di mei. Nos ta on tambe riba canal 55 di nos rumannan di Boneiru Dutch Caribbean TV. Laga nos gradeci Dios pa un otro dia. Awe djaluna habri hopi tristo na Aruba cu situacionnan fastioso cu a tuma lugar y nos tin un reportahe completo. Tres morto Aruba. Tres morto y aki rato bo ta bay sa kico pasa exactamente. Prome cu mi bay nan mi kier a corda bo si ariba nos restaurantnan unda mi kier a bisa bo mesora cu Red Fish ta cera awe, mañan nan ta habri cu nan pisca fresco fresco. Aroneis Food Express tambe ta cera. Wendy's, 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 Wendy's ta ey pa bo. Wendy's ta ey cu su salada, su baked potato y tambe. Su sandwichnan sabroso, su galia hasá. Kòrda riba Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Esei ta Kowloon Restaurant. Bai Kowloon awo! Bai buska bo kuminda! 582 49 50 ta e number di telefòn di Kowloon. Bai buska bo kuminda awor aki. Nan ta warda bo na Kowloon Restaurant. Òf sinta kome trankil. Dal un kalkó a la parrilla, un steak a la parrilla, un kòt small. Tur e kumindanan dushi aki nan tin pa bo. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku The Grand Fish Seafood Restaurant nan tin e menu pa dia di tata djadumingu awo e menu di dia di tata i awe nan ta habri nan tin nan special tambe Grand Fish tin un menu special pa dia di tata prepara kuminsa reserva dos ochenta djesinku djesinku i Nan tei pa bo pa asina bo haya bo piská. Awor ki tambe nan tin nan special. Bai un rato na Coral Plaza nan ta situá. Subway, eat fresh, eat healthy. Subway tei tur dia. Sí, nan tei ku nan wrap, nan sub, den diferente tipo di pan i tambe nan salada. Café Marily, cuminda crioyo, cumindanan rubiano. Esey ta Café Marily, 5831889. Marina Pirata ta bisa seis or. Didi a bisa mi cu e tin awe un calco cu un filet di pisca awe seis or djatardi, un cos heavy, heavy. Anto e tin pa, e tin tambe e five star soup. preparando pa nan prepar'é pa seis or di atardi, bo pasa sabore'é. Esei di dia bisa mi, m'a top'é awor ei na Citgo Boulevard. Ke men, wak bo bai Marina Pirata awe bai saboreá bo kuminda seis or en adelante. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Hopi placa tin. Si, si. Hopi placa. Aruba su loteria. Corda riba bo loto di dia, 51 mil eldo. Loto 5, 190 mil eldo pa djaranson. E mini mega plus, e mini mega plus. Aruba ta ekipa bo 390 mil eldo pa mañan. Cumpra bo numbernan, cumpra bo loto. Cumpra bo mini mega, cumpra bo catochi. Hunga bo bo. Hunga bo bo Lucky Tree, bo Katochi, bo Multi X, kòrda ta mari bo Instacash. Bo ni ku wara sorteo tuma lugá. Ku Instacash bo ta sak'é i e mashin ta saka bo komo ganadó mesora. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing tambe ta ei pa bo. Bo ke print shirt, bo ke bòrda? Wak e shirtnan shinishi aki di enfoke aki? Awèl, esei ta di Marichi Printing ku ta hasi un tremendo trabou ora di imprenta di shirt. Nan tin tur size, tur kolor. Kantidat ku bo ke i ta prende loke bo ke ariba e shirt. Esei ta na Marichi Printing. Eden Garden Coffee House hombo. Di un brother di mi di ku mi amo bai Eden Garden no. E lugar ei ta bon sua. Hopi dushi mes. Bo a bai desayuná un tremendo desayuno. I tambe awor aki nan tin lunch. Saboreá un kofi nechi bo mes sa. Esei ta loke nan tin pa bo aya na nan tin pa bo aya. Na Eden Garden, bin lunch y durante dia pasa bebe un koffie, combersa un rato cu un persona, bisa ban topa un rato na Eden Garden pa nos combersa bebe un koffie. Pasa na Piedra Plat ta situa, na Piedra Plat. Hardcore Fitness Center hombo, pronto lo mi ta ranca sali bek paso ya Giovanni yama mi, Giovanni di cu mi ki dia bo ta yega? Ki dia bo ta yega ruman? Bo hombo bo ne laga bay. Mi di no no mi ni laga bay, mi ta bin bek soon, dianan aki mi ta bin bek pa mi cuminsa train na Hardcore. Awor mashina di kana, mashin di kore, mashin pa hisa peso, pa train pia, train brasa, bo mester pone chanchan para, tur e mashinnan spesial ei nan tin pa bo na hardcore. Sinku di mardugá kaba nan ta habri te ku dies or di anochi i nan ta habri djasabra i djadumingu tambe. Esei nan ta pasa un rato. Kushina di tuku ta keda Ta keda na bu bali. Kushina di tuku awe tin su special pa bo ambo. Nan tin nan special. Skucha kina tin pa bo awe. Awe nan tin pa bo sopi galiña ku funchi. Sopi di galiña ku funchi. Mushroom chicken. Mushroom chicken. Bacalao. Bacalao do ambo sabroso. I manera tur dia nan tin tambe pa bo bo grouper filet den saus crioyo. Ya. I tambe pechi galiña a la plancha, steak a la plancha, boneless chicken a la plancha, pork chop, chicken wings, saté di galiña. Bin un rato na kushina di Tuku na Bubali, pariba di Cheng Supermarket, sinku 68 85 66, sinku 68 85 66. Esei ta e number di telefon ku ta warda ku ta warda ariba bo. Tambe, tambe, nan di ku mi tin stem ta kon awor. E cheke pa mi, wak e audio, wak e audio pa mi, wak e audio pa mi. Cheke, Benny. E ta bon of no? E ta bon? Scucha bon pa mi pasobra mi mester sa pasobra hende bisa mi di un audio. E cheke, cheke, cheke. Mientras tanto, Sha Wilson Moore. Sha Wilson Moore ta ten bo glas di auto y tambe ta bisti bo auto un seat cover nechi pa cuida e sientonan di bo auto. Of si asientonan tin buraco, awel e ora bo ta bisa un seat cover nechi y ta lanta e style di e auto. Nos ta tint glas di oficina tambe. Nos ta tint glas di auto preto preto si bo kier, of light of medium, mane cu bo ta desea. Tambe na Sha Wilson Moore, scucha bon, na Sha Wilson Moore nos grandinan adulto mayor, nos pensionadonan ta haya extra descuento. Sí, esei ta un special cu nos a duna bo. Extra descuento. Bingo Aruba yera ta Aruba tabata den un gara total di Bingo Aruba. Sí, pueblo a hunga bingo di Bingo Aruba y sostene Smaak tambe pasobra Bingo Aruba tabata cu Smaak den carnaval. Anteora ey, ayera ta un dia di locura. Y e siman ki ta bin mas placa den wega. Hopi placa tin den wega cu Bingo Aruba. Asina ta, wou pa cumpra bo carchi bingo pasa na Setco Boulevard, Setco. Esovil, awe m'a bai serka mi amigo Humberto na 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 Setco Boulevard, hombre ta tin ya la haya tur e bingonan pa e siman aki, dos stapel grandi asina aki, pa asina e pueblo pasa kumpra nan bingo. Tambe Balashi tapa kòrá nos serbes nashonal, esei ta serbes Balashi, e tapa kòrá, e chel ta tapa blou, aha, wak bo tine, sabori'é, sabroso, i kòrda tambe riba. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E potato chips di Pringles. Bo sabroso. Bo tambe ta come Pringles? Ah? Bo ta gusta Pringles? Si? Mi sa, mi sa, mi sa. Bo tin un cara di un hende ku ta come Pringles. Ke men saborea bo Pringles. Ablief? Si mi kop. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega den supermerkado, kualke negoshi, bo bateria Duracell ta ei pa bo. I Gianni's Nutrition Center tin bo suplemento, sí, Gianni's Nutrition Center tin bo suplemento, bo vitamina, bo proteina, bo suplementonan pa kontrolá bo hormonanan, tur eseinan tin pa bo. Pasa buska di bo aya na Gianni's Nutrition Center den Hendrikstraat ku ta ei pa bo. Cesar ta keda na Gloria, nan ta habrí kaba, tende? Pasa na Cesar, pasa na Cesar, diesdos or di merdia nan ta habrí lunch meeting na Gloria, na Cesar. Ku ta warda riba bo awor aki. Bin kome dushi, bo keshi yená, bo Caribbean pasta, bo shrimp pasta, bo grilled skirt steak, bo bo chicken wings, bo burger, bo salada, tur ta ei pa bo. Tambe shownan Nagico tin bo seguro, seguro di entiero. Ya ora bo muri, bo ta muri trankil i bo no ta laga dolor extra tras, dolor financiero serka bo sernan kerí. P'esei. Sigurá bo mes na Nagico ku tin e seguro di entiero. Lucha Towing ta tackle bo auto i ta yuda bo tambe ku truck pa mudamento. 593 41 25 Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. 583 14 15 583 14 15 ta e number di telefon. Kontrolá bo sanger na un laboratorio akreditá. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ayer a haci un cos grandi atrobe cu long table event cu nan tabata tin. Tremendo. Aki rato por ta nos ta bay trece tambe pa bo y e tabata un otro exito. Tur hende ta gabi cuminda y esey tabata algo grandi. Y nan tin e Wind Creek, Crystal y Seaport Casino cu tambe t'ey pa bo entretene bo mes cu e weganan di mesa y jackpot. All the Molen, well esaki ta e siman. All the Molen, te cu tres or den siman, te cu cinco or den weekend. Bon cushina. Hopi ambiente y caminda cu tin seguridad ta eynan bo mester ta y disfruta dushi memey di turistanan. Birkenstock Birkenstock Store Birkenstock Store tambe ta corda bo Birkenstock Store ta corda bo cu Mi kier recorda bo cu e siman aki e tata ya. Dia di Tata, siman aki ku ta siman di Dia di Tata, pa e kolekshon di slòf i sapato konfortabel, nan ta spesialisá pa mas di bintisinku aña i nan tin e úniko originalnan Birkenstock na Ruba. Nan tin e gift e e e gift certificate tambe pa laga papa mes eskohé loke ta deseá di su Birkenstock. E ta keda riba L.G. Smith Boulevard. Pasa un rato, nan tin nan, nan ta habri di nuebe or di mainta pa seis or riba L.G. Smith Boulevard, net schuin tegenover di Citgo Boulevard, einan e ta situá. Bo por yama nan tambe na 583 10 22. Papa su regalo ta na Birkenstock Store, bo ta hay'é riba L.G. Smith Boulevard. Ehm, lei aki, kua derecha? E sound derecha brado? Huh? Abo si? Ok, danki Dios. E tambe shownan, um, La Moderna pa cus di pueblo, papa su regalo, papa su camisa, su faha, su carson, su sapato Florsheim, bo ta haye einan na La Moderna, bay busca papa su regalo. Si, un camisa nechi, un guayabera pa papa, un sombrero pa papa, un pechi pa papa, un faha nechi, tur e pañanan aki bo ta haye na La Moderna. Papa su regalo na La Moderna. Do It Center tambe tin regalo pa papa tende. Garetia, haladó. Mili di ku mi ta kumpra un haladó ku un chapi pa bo ku. No tin yerba na mi kas, Roman. Ah, no? Ok, No bon. tin yerba na mi kas. Yerba seka. Dios gracia. Pero no ta nada. E por kumpra e tòg bo bo hiba sushi pafó. Pero esei te, basina ta Do It Center tin tur loke bo mester pa instalashon di koriente, tubu, waya, kabel, box, delas un ko, lus pa paden, lus pa pafó, porta tambe, material di palo, sement tambe nan ta bende, tur kos. Pasa un rato na un di e Do It Centernan pasobra nan ta ei pa bo. Tambe mi kier a bisa bo mesora ku Super Do It Center ku ta keda na Shaba tambe ta warda riba bo. Si, nan ta warda riba bo pasobra nan tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Wington Home Center ta keda den Rudolf Arendstraat. Nan tambe tin regalo pa papa, tende? Einan tambe bo ta hopi kos pa papa i pa bo restaurant. Sí! Bo mester glas, tayó, fòrki i hopi kos weya pa bo kushiná bo kuminda pa dia di tata na Wing Tun Home Center bo ta haye. Bai busk'é! Bali Top Car ta situá i ariba bo ta haya tambe e parti di muebles. Tur kos tin einanan pa bo kas. Nos por asta traha bar pa bo di granit, di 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 marmer, di quartz stone. Yega serka nos aya na Wington Home Center pa nos drechi arma bo kas kompleto ku tur loke bo mester paden di bo kas. Esei ta Wington Home Center. I kòrda tambe riba Les Capuchinas ku ta habri for mainta pa un desayuno, un kòfi dushi den playa pabou di Wington. Nan tin nan mes luga di traha bolo, nan mes ta prepara nan bolo, etcetera, etcetera. Bai saka nan, nan ta warda ariba bo. Shona, disculpa nos cu nos a cusa un poco laat awe pasobra nos tin ta pasa tanto cos y nos mester ta tur caminda mesun momento. Awe mainta m'a faya henter nos team pasobra mi tabata asina ocupa cu m'a pone mi telefon banda, riba silent, of ta keda den mi saco, nan ta yama mi, cor nan ta pasa na Aruba. Danki Dios Patrick a tuma over y a handle ko. Ke ben tur koka na nechi, smooth. Y awe nos tin tur informacion pa bo completo. For di Cocolishi te na Vader Piet. Te na corte tambe. Y corte tambe. Corte, Tur Cocolishi. hende pendiente ku kon a bai ku corte wey pasobra awor ta tin echtscheiding. Bo wak Ke mi no si konta bo tur esei. Ayer, ayer nan tabata na piscina Olimpico. Brother, koe ki ta un smoke screen ata no? Bo ta kere? Ami ta bisa bo. Y mi ta bisa bo dikon tambe. Pa haña su funcion bek? Juist. Pasobra mi ta sinti ku e e Rocco no ta gusta e alto komisario. E alto komisario haciendo un tremendo trabou. Mi ta sintié den kuerpo polisial. Segun mi den polis nan ta gust'é. Nan ta gust'é. Ke men Roccolicious, kidou ku ki move bo tin hasi aki paso No chèns no ku Ram. trese apel putrí bèk den kaha pasobra bo ta bai daña ambiente. Chèns ku Ramon ta keda i bo mes ta bai. So bo ta mas bo ta mas pafó ku bo ta paden. Ke men mihó bo Pensa bo move nan hopi bon Koki nan. e nan ta hunga nan wega y m'a komand'é ku koki ta pa nan divorsiá anto pa Vanessa haya su funshon bèk komo alto komisario. Pa komand'é pasobra mañana nan ta bisa no e tabata mi kasá nos a divorsiá. Pasobra bo kaba e. El a divorsiá masha tempu kaba, el a gaña gana el a gana gaña tur muhénan El a biba tres aña na Wayaca ke men ta ki tipo di kasá si ta drumi anochi na un kas anto. Mainta bai laba koroto na Sabaneta. Pasa por. Cambia boxer. Pero en todo caso, e den polis tin un un sentimiento si si mas hende ta pensa mescos cu bo Speedy, mas hende ta sinti cu aki ta Strategia. un strategia. Pero si bo si paso si bo mira bon. Ayer nan tabata na piscina olimpico no, nan dos hunto. No bay ke mucho nan lo ta, pero gobernador, mescos tempo di eleccion, bo ta acorda aña binti binti un tin eleccion, Rockolicious biba na Guayaca masha tempo caba. Anto dia di vota el a kanea ku Vanessa. Esun a keda pafó Esun a keda den i pikòp. Vanessa bai paden. Esun a keda den pikòp skondí i Vanessa kana drenta paden ku su Den su kara, uniform bai ku su vota kuné. uniform ku su pistol den banda pa wanta wanta e galiña leu. Pero en todo kaso tin mas hende den polis ta sinti ku esaki ta un strategia. Pasobra gobernador a bisa tambe ku bo no por tin un alto komisario kasá drumi anochi banda di un menjus. E ta conflicto di interes. E ora el a dicidi cu ta bay drumi na Guayaca pa cumpli cu e deseo pa formacion di gobierno, anto ori Vanessa mester a entrega su posicion. Y Vanessa sa caba cu e no ta bin nunca mas como korpschef. E por escribié. Pasobra si avp bin nan ta confia bo pasobra bo ta casa di fraccion di mep. Si mep bin bon por pasobra ta conflicto di interes. Ke men ruman bo ta mal para. Bo no mester a casa cu un politico, bo mester a zorg pa e homber bay den politica pasobra tardi of trempan e koki lo a bira un problema. Mesco cu Jeanette Richardson Bars casa hopi aña cu cu Dolphy Richardson, nunca e por a bira comisario di polis pasobra ta conflicto di interes. E ta comis e ta inspecteur si mi ta ekiboca prome cu Dolphy. Correcto. Hopi mas ervaring cu Dolphy tambe. Pero e mester a hala un banda, keda sin bira comisario, keda hoofdinspecteur, pa e no bay den KMT, pa e no stroba su casa. E ta historia ta ripití den polis. Awor ki ta ku Rocco, ku Vanessa, i nan ta bisa awor ku dor ku kos ta bai no malo, ke diborsiá pa e por haña su funshon bèk, pasobra e sa ku den un siguiente gobièrnu e no ta bin. Pero nèt awor den kuerpo di polis mi ta sinti ku tin un. Stilte in de tent. Tin un trankilidat. Asta mi a komprondé di sindikato ku ta pensá pa yama un reunion general e siman ke ainda. Un ALV, Algemene Ledenvergadering, pa cual ta bay pidi e miembronan sosten pa wanta e korpschef aki pa por lo menos dos aña mas, ke bay na tres, haci e cinco, pa sigura Ku no tin metementu di polítika den polis. Pasobra esei tin últimamente. Anto mi no sa, e reunion tin ku bai wòrdu yamá i lo mester pasa un moshon entre e miembronan presente pa mira si esei ta bai pasa. Pero tin un sentimiento si di temor den polis ku tin un hugada kinan emoshonal amoroso den kokolishi i na kas. Pa por set Vanessa bek den e funshon di korpschef. I esei no ta bai. E no ta bai. Ni komo kasá, ni komo eks kasá bo no por ta den e funshon ei. Kla. Gen. E koi boso dos mester a pens'é for e momento ku e hòmber disidí ku ta bai den politik. Boso mester a pens'é. Ta p'esei e hòmber sali for e polis tambe i bai i bai bira Hefe na kia, boso ta sa ken por a pasa Vanessa bai. Pasobra Vanessa tin hopi mas aña inspecteur kuné, hopi mas aña polis kuné. I e sa hopi mas di polis kuné tambe pa colmo. Pero awe mainta nos coleganan tabata presente na corte no a tuma nota di yegada di e minister. Si a tuma nota di yegada di abogado Anthony Ruiz cu ta e abogado defensor pa minister Rocco Chong cu ta esun cu a pidi e divorcio, no ta e señora a pidi divorcio, e homber a pidi divorcio, no a tuma nota di presencia di Vanessa Chong Kok ainda na corte awe mainta, no ta conoci si kisas el a manda su abogado su por. E homber a manda un abogado, e señora ta manda un abogado, anto abogado cu abogado ta para dilanti di huez, anto pidi e divorcio. Por, no ta necesariamente doño y curpa mester t'ey. Pero nos no tin confirmacion ainda cu e divorcio a pasa y a tuma lugar. Nos ta nos ta bezig ta wardando un confirmacion for di corte cu nos minister di husticia y nos alto comisario di polis a divorcia awe. Lo ta un divorcio historico pa pais Aruba. Pasobra ta masha poco bo ta haña cu un minister den funcion y pio un minister di husticia cu ta politicamente responsabel pa e maneho di corte ta subi trapi bay hues y pidi pa divorcia su señora cu de facto ta su alto comisario di polis. Un hecho historico pero nos lo keda pendiente pa haña e confirmacion di corte cu e nos minister van Justicia, nos Minjus y nos korpschef awoki hala un banda pero riba landsbesluit nos korpschef Vanessa Chong Kok cu nan dos a pasa dor di un diborsio awe djaluna mainta nuebe ora i dies e tabata planea. Pero mientras nos ta pendiente, manera Speed a bisa mainta mas o menos ocho or a drenta informacion di parti di esnan di Parke Nacional Arikok a bati alarma na polis debi cu un persona a bin na Parke Arikok bati alarma bisa nan cu nan a yega Ku boto i ku tan tin hende morto, tin hende ta drif, etc. Mesora Parke Arikok a aktivá i a avisá polis di un posibel aanlanding i segun e hendenan a mustra nan, ora nan a yega nan a yega na e boka konosí komo Boka di Vader Piet. Esei ta banda di unda, Piet? Esei ta Molina di Biento, no? Banda di Molina di Biento, San Nicolas, si. Dus tras di unda e molina di biento, e tras a Vader Piet, e tras e persona a señalá Parke Arikok ku ta einan nan a yega, i einan bèrdat ora polis a yega nan a bin topa ku esun ku a mèldu i dos persona mas, hende hòmber, ke men tres. I nan tres a bisa ku eibou tin hende pegá wantá na baranka. A bin rescate, nan mester a bin cu helicopter, a subi hende, por lo menos dos hende, segun mi colega Theodor de Jong, hunto cu Benny Lee, cu tabata presente na e sitio, nan a mira a bin helicopter di guardacosta di Caribe Hulandes staciona na Corsou, helicopter blanco a bula bin Aruba bin sostene, no no por haci mucho of no kier a haci hopi, ta ke helicopter di Aruba mes nos a cococha y nos mesun helicopter e ori a rescata dos hende cu tabata wanta riba baranca. I den e proseso e dos hende ta bisa ku nan ta mira otro hende pegá bou baranka, ta drif. I einan a bin saka un persona, un hende hòmber, i te ku un ratu pasá nos koleganan ta informá nos ku tin dos hende mas ta drif i di kual ta sospechá ku nan tur dos a hoga tambe. Ke mehor ta bira un total di tres persona ku nan tin, mi no sa presis kuantu nan a reskatá, nos ta wardando riba e kantidat eksakto. Pasobra tin hende ta bisa ku ta ocho hende, pero. Nos tin hopi imágen. Nos tin hopi imágen ku bo por mira kinan. Esaki ta kono ta via helikòpter. Nan keda tur dos keda subi pa riba speed. E gai di ku nan un pa un. Un pa un. Pero nan tin hopi miedu. E ori tur dos a. Nan a bai ke un, hib'é tera, despues nan a bai ke di dos, tambe yega tera sano i salvo i ku ambulans a transportá nan pa Imsan, na San Nicolas, kaminda a brinda nan kuido médiko avansá pa mira sla ku nan a risibí, posiblemente guli awa. Un situashon hopi alarmante i abo ta kapas di kere haña duele bisa no ta poko hende ilegal ei Aruba. No! A bin A bin haña ilegal, a bin pero a bin ilegal. tambe Un hopi droga. kargamento grandi di droga. Segun nos fuente ya nan a subi 20 bulto di droga kaba den poron i ainda tin mas. Ke men mi no sa kuantu kilo di droga, si ta kokaina of algu ta bai den kada un di e poron ni. E poronnan aki ta wòrdu usá pa wanta e droga riba awa pa nan por yega tera kuné. Ke men e poronnan Ku no ta normalmente sink. di awa of gasolin. Bo ta, pero e ta bashí, e ta bashí, e ta flota, e ta flotante pa bo tene e na dje i bo bin tera sin ku bo ta bai bou awa, bo ta tene na dje, bo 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 wak ku yega tera. I e bultonan ta mará na dje tambe. Aparentemente e poronnan ki ta mará na otro i un di e Personanan, aparentemente un hende hòmber, ku a hoga ta mará i pegá den e poronnan. Ke men. Meimei di e droga. Meimei di e droga. Ke men el a bin pa kuida e droga probablemente. Pero wak e poronnan riba awa, pero bou dje e bul di droganan ta. Bo komprende? Bou di e poronnan. Wak tur ta mará huntu, pasobra i nan ta tene nan i ta bin ku e bultonan tera. I esaki no ta prome biaha ke ta sosodé. Ke men loke lo a sosodé, laga nos asumí un rato, pasobra nan no a kaba di interogá e personanan, pero loke lo No hay a boto, no? sosodé ta ku un boto a bin di pasuit, aunke nan ta menshonando, mi a skucha mainda nan ta menshoná ku nan lo a sali fi Colombia, ami no ta kere, pero ban wak. No, mi ta kere Venezuela. Mi ta kere ban pasuit nan lo a bin di Venezuela, pero te ainda nan no ta menshoná. Esaki ta un dje sospechosonan òf dje hendenan ku tabata bordo di boto. Ainda no si ku yama tur pa sospechoso, pasobra nos no sa ainda ken ta ilegal i ken ta e kapitan. Ken keda drenta komo. Pero dor ku ta e kapitan no ta ei, pasobra e boto a bai, ke probablemente no bo no ta bai e kapitan, pero mester wak ken ta doño di e droga. Awor keda yega kaba si, no? E kapitan ta bek na Venezuela ta wak nos notisia ta hari awor, pero e e loke el a pasa ta el a trese hende Aruba, baha nan, bai laga nan. Baha nan no, bon, baha nan na awa, den awa. Sí. Den un lamá pa nort di Aruba I nan ta- kaminda ta ken ku ta ta bai. Si bo bai awe pa nort, para na baranka, bo ta mira un boto ei tras nan. I tin un motibu, pasobra lamá ta hopi malu. E siman ki full te ku bandi kasi fin di luna, lamá ta bai ta un desaster. Paso biento ta bai ta haltu haltu i e siman ku ta bin ki e biento ta bira mas fuerte ainda. I esei ke men ke lamai ta bai ta hopi mas malu. Amo bai lamai djasabra. Lamai tabata malu, malu mes. I mi bisa bo ku e hendenan aki ta bin, nan ta bin baha bo na bichon. Nan tin baha bo Bani kabes i Ruba, Pabou, Santana i Kachó. Wak esakinan a bai na Vader Piet pasobra segun nan ta despistá nan ta despistá outoridat no. Bon, ba despistá outoridat. Atei. Tur hende Tres muri. morto. Tres morto, droga un yega i. Ke men bo tin un debe pa paga, aya ora bo yega pasobra e droga ku bo bin trese. Esun ku bo trese p'e no hañ'é. Esun ku hañ'é ta polis i nan ta bena bo plaka p'e. Ke men, bo ta bai chèns di haya Ke men, bo morto i abou abo tambe. ku a Bo no a deliver. Bo no a deliver i manera tur anochi asina ki promé pega soño mi ta mira dos tres di e kapitulonan di Pablo Escobar. E ta bisa bo te mato a ti i a tu mama i tu abuela i si esta muerto lo sako i lo mato. Asina asina De nuevo. El ta saki mate di nobo. Asina Pablo Escobar ta bisa hende den tempo ya den añanan ochenta, nobenta. Ke ta saki di situashon i nos mester rekonosé tambe e presensia mainta di Alto Komisario di Polis, señor Ramon Arnhem, tabata presente na e sitio hunto ku Komisario Robert Candelaria. Roman, ta mi idea bo kabei Ta tiña pa tiñ'é òf ta bieu pa bira asina aki, ruman? Dos tin kabei blanku, ruman. E hendenan ku bira hefe di polis ta haña kabei blanku. Ta bon mi ta pelon. Ma ne, paso segun mi, e gai ke bin fe Kòrsou, Aruba, kabei preto. Diripiente, el a bai den politik, kabei a bira blanku, awor el a bira komisario, el a bira blanku blanku. Ben bo yuda, bo sa ku su mama su kabei ta blanku blanku, feyon. Well, e, e alto Su mama di trempan kabei bira blanku, ta un, un Of ko ta di famia. Of ta salo di e lamai pa nort a subi nan kabes hacia blanku. Pero mando policial a bai pone nan mes na altura, pasobra esaki ta bira un caso grandi di droga. ilegal y bo ta mira nan einan hunto cu esnan di polis maritimo, guardacosta etc. Dunando informacion na e hefenan di polis riba con a bay. Nos tin un combersacion cu señor Ramon Arnhem pa asina nos tende e version di parti di mando policial di e situacion. Un desgracia lamentable, e ta un drama eigenlijk riba lama. Ka sosodé awe den oranan di mainta. Un drama grandi. Bomberonan a bai den akshon tambe, no? Bombero bin, IMSA a bin, dus tin vários departamento a aktivá. Akinan ta bai saka hende ku ta pegá bou baranka. I maginá bo, no ta ken ku ta ta bahi bou i saka hende, no. I ta ken ku ta por landa den e. Kalke rubiano no ta bai landa na Vaderpiet pasobra nan sa ku ta nan morto nan ta bai haña. Ke men esaki si bo tin amistatnan, bo tin hende di Venezuela, splika nan. E trayecto ey cu nan ta paga dos, tres, treshen dollar, cincoshen dollar, ta mil dollar, cuando nan ta paga pa bin e pais priminti, keriendo cu nan ta yega Aruba, cu nan ta haya trabou, nan ta cobra na dollar, anto Aruba ta perfecto, Aruba tin hopi placa, tur hende ta miyonario, no ta berdad. Tin uno, no tin trabou ni pa Rubiano, ke men bo ta bin kinan, bo no ta haya trabou, Dos, den e trayecto pa bo yega akinan, hopi biahe cos ki por bay robes. Lamentablemente, mira kiko pasa, tres hende perde nan bida. Idioma. Señores, oigan, la historia linda que les dan allá en la costa de Venezuela, quitándoles una buena suma en dólares para que les traiga a nuestra isla, es una farse. O ustedes saben, pero como sea, se arriesgan. Porque mira qué pasó hoy. En todas partes que llegan esa gente con la lancha es, y donde les dejan es un, una área muy mala. Es la parte norte de la isla, donde cualquier persona ni se arriesga a pasar por ahí en lancha. Peor, nadar. Y ustedes se arriesgan hoy, tres muertos hoy, se perdió la droga y el capitán riéndose ya allá en el puerto escondido o en la costa de Venezuela. Pero él también tiene que va a dar cuentas porque la droga no llegó. La mercancía no llegó a la mano de los, de los narcos acá. Entonces, tú tienes que atender con la droga allá, que no llegó donde tenía que llegar. Ahí está la droga con los, con, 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 con los, los porones de gasolina vacíos para aguantar los bultos, para que no se vayan al fondo del mar. Y también se murieron tres y parece que lograron escapar tres que se fueron para el hospital, que están heridos. No hagan eso. No, no dejen que esa gente les diga, o los que están acá en Aruba les diga que sí, que vengan, porque eso es fácil, se llega a tierra firme. No. Mira, mira aquí qué está pasando. Esa es la costa de las rocas, ahí un muerto. Los bomberos de la isla sacando gente muerta, un cuerpo sin vida del, del, de, bajo del barranco que hay en la costa norte de Aruba. una muerte cruel fue eso. Y son tres. Son tres personas que murieron y probablemente están buscando para más personas. El helicóptero rescató a dos que estaban en un barranco, ellos heridos, pero se escaparon. Ya se fueron con la ambulancia y todo para el hospital, pero tienen que dar cuentas acá en Aruba también. Y por eso no se arriesguen su vida. No es la primera vez que se consigue gente muerta en esta área que viene de Venezuela con una historia, una historia que aquí hay todo, que aquí está bien, que aquí qué, que aquí qué. No es verdad. La situación no es fácil acá para ustedes y tampoco llegar tampoco es fácil. A veces es mejor que, que la costera los encuentre en la lancha y así vienen y se lo mandan de nuevo que arriesgar la vida y morir y dejar un dolor inmenso en la familia allá o acá, si tienen familia acá también que le estaba esperando. Pero eso fue lo que pasó hoy. Una embarcación salió de Venezuela, vino para Aruba y dejó la gente en una parte que se llama Vaderpit, en los molinos de, de, de la electricidad que hay por, por allá en San Nicolás, en la costa norte, donde ya tuvimos en el pasado para cubrir gente que ya se murió ahí también llegando a la costa en lancha. No es la primera persona que se muere, ya van unos más que 10 personas que se mueren llegando a Aruba de esta forma. Por favor, no lo hagan, quédense por allá o crucen caminando para otra área, pero cruzar el mar y esta semana con una marea bien fuerte, una brisa fuerte, es arriesgar su vida para llegar a esta isla. Que descanse los que ya murieron y espero que no se repita esto. Y porque hay radar, hay control, hay de todo. Esta logró pasar, pero mira qué pasó. El capitán está bien allá. ¿Cobró su dinero? Espero que sí. Usted es muerto. Y perdió la droga, perdió vidas y hay heridos también. Así que cuando vengan con la historia que es fácil, que la lancha llegue y usted se baja y usted qué y eso, eso son historias falsas. Usted gasta su dinero, arriesgar su vida y hoy tres personas ya murieron en, un, en una situación donde el, el capitán los dejó así, en un mar bien mal y con mucha brisa y se le pegó otro al, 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 a la costa en el barranco ahí y se murieron. Vamos a ver qué va a pasar. Nos tin e alto comisario di polis Ramon Arnhem cu tabata presente almeinta um, na e sitio pa asina nos haña e prome indicacion di banda di cuerpo policial. Well, tin lito? Ok, dice que rato. Ban, ban sigui nomás. Nos ta pendiente, no, e, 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 e entrevistanan ta kedando kla. Den e próksimo minütnan nos ta bai trese e entrevistanan ariba e kaso tristo ku a sosodé. Keda pendiente, nos ta bai trese pa bo djis aki rato. Shona, promé ku mi sigui, mi tin ku manda tòg un, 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 un saludo pa un, pèrdon, nos tin oyentenan na Hulanda no ku ta tur dia den sintonia i na Rotterdam i aki na Aruba tambe. Ke men yu den sintonia, mama den sintonia na Aruba i nos tin ku manda un. Un saludo pa e un señora ku ta sinta bou palo ban di kura kabai bou palo ban di naba bou kura kabai wèl un señora ta sinti nan trankil skucha su notisiero di enfoke tur dia anto su yu ta na Rotterdam ma top'é anto e ta manda mas saludo pa e mama i. A mi manda pa tera. Wak, wak Benny. E señora aki ta den sintonia tur dia. E ku su yu i nan. Anto e ta na e ta na kura kabai. I awe nos kier a manda un saludo. E manda un saludo awe pa wak aki. Si. Señora ku ta. Aki nan, mi sor aki, mi sor aki, mi wak su nomber, si mi ta di su nomber aki nan, lo mi por ye, pero mi ta buscando aki. Violeta Mercedes German, señora Violeta Mercedes German, un danki pa scucha nos tur dia, un saludo grandi for di Rotterdam pa bo. Awe sinta rustig ei nan, bo mata ei y keda pendiente pa nos tur dia. Djaweps y djabièrnè último den sala di korte tuma lugar vários kaso penal y kasonan grandi, kaso penal, kasonan kriminal si bo por bisa asina kinan, kaminda ku Ministerio Públiko por medio di fiskalnan a hasi demandanan mas halto di cual nos ta custuma di di scucha y y mira den corte. Ahora bon mi kier resalta esaki ta demanda ainda falta pa dos tres siman pa huez tuma un decision y bin cu un sentencia. Huez por bisa boso kico ta bay di acuerdo cu e demanda di fiscal mi ta laga e mes cos huez por hise pero huez por bahe tambe loke cu Hopi biaha, lamentablemente, sa sosodé. Esta ku e Ministerio Públiko ta pidi hopi mas i na final hues ta bah'é pa otro motibonan ku nan no ta di akuerdo ku fiskal riba e forma òf e motibonan di kual e demanda bai asina haltu. Pero loke a hala atenshon e kaso di asesinato na Sabaneta, poko hóben den otro a a lòs un tiro riba un chòmber di diesnuebe aña di edat, el a fayesé. En un rato despues, pero el a fayece despues di bisa polis y testigonan ken a tir'é. Ke men, El a biba net sufisiente pa bisa ken a tir'é i despues el a muri. I den e kaso aki fiskal a haña e kaso aki hopi, hopi, hopi pisá, sufisiente pisá, pero el a pidi el a hasi un demanda di diesnuebe aña di prizon, ku ta kasi binti, ku si mi ta ekiboká ta e máksimo. Pero pa mas informashon nos a invitá awe rato ku nos den studio Maritza Faro Maduro, e ta nos eksperto legal i ta atendé kasonan di korte pa hopi aña kaba. Maritza, e demanda di diesnuebe aña no ta sosodé hopi. No, Patrick, bo tin rason. Bon dia. Bo tin rason. E hopi biaha manera bo a kabi splika, fiskal ta hasi un demanda, e ta hopi biaha e ta pone n'e top, hopi mas alto posibel, pa ora ku hues yega, korte yega na un desishon, e nan bah'é, e no ta, e ta keda tòg alto. Den e kaso di e na Sabaneta aki sosodé dia 30 di novèmber binti 22, mucha hòmber di apénas diesnuebe aña, tur, mi tin bisa bo Berto, tur envolví den e kaso ku ta muchanan yòn. Esun ku a lòs e tiro mei ta 20 aña, konosí di hustisia. E shofùr den e kaso aki ku finalmente fiskal ta haya ku no por a prueba ku e tabata tin un ròl dominante, esta den sentido ku e tabata sa Kiko Shannon Willis bai hasi? E tambe dishete aña konosí i a kaba envolví dos biaha ku hustisia i ta tin otro muchacho un primo tambe tambe konosí di hustisia. Patrick prome mi tin ku bisa bo loke ta ta remarkabel den e kaso aki ta ku e akusado prinsipal, mi sa si bo a lesa den e artíkulo, Shannon Williams na 20 21 ya kaba wòrdu akusá pa un delito di atraco cu violencia, haciendo uso di arma di candela. Dos aña despues, un biaha mas, nan ta haye cu un arma di candela. Awor, den e caso aki, fiscal ta bisa nos por papia di doodslag, cu ta e un acusacion basta pisa. Mi tin cu bisa nan no a pone nan den e caso aki moord. Na mi splika un rato manera ku nos ta kombersá awor ya. Ora bo ta papia di mort, na papiamentu nos ta bisa asesinato. Esei ta ora ku e ta premeditá, ke men ba traha plan. Patrick ba traha un plan, bo bo tin un rabia riba Speed, bo ta kontratá un hende òf bo mes ta bisa Speed ta bai tal lugá tur anochi, nos ta bai top'é nan, mi ta bai kumpra e arma, nos ta bai sinta ward'é, mi ta mat'é. Ke men e ora bo tin un un delito nan nan premedita pa cual bo tin un maximo di bo tin un bida largo, bida largo aki na Aruba ta 30 aña. Den e caso di doodslag loke fiscal a haya proba ta loke nan ta yama gekwalificeerde doodslag. Esaki ta nifica cu e no a planie pa bay mate pero durante e acto Sea ta ta pa hòrt'é, den e kaso ki segun nos por a konkluí di loke ta e deklarashonnan, ta pa hòrt'é, e tata tin supuestamente un plaka den, basta plaka den su poder, a keda probá esei tambe pasobra e persona ku a dun'é e plaka a mustra prueba kon algun dia el a saka tantu mil florin i e víktima mes promé ku el a fayesé el a bisa nan a mata mi pa hòrta mi. E ora bo ta bisa pa ehekutá e delito ku bo kier a logra ku ta hòrt'é, batir'é. Òf skonde e delito ku bo kier a kometé, batir'é. Den e kaso ku e tiro a resultá fatal. I pa esaki hopi biaha nos no ta mira kastigo asina haltu ta wòrdu pidí. E fiskal den e kaso ku a bisa e motibu ku el a pidi ta ku e gai aki no a mustra ningun arepentimiento. Inclusive den e un e mucha muher den e auto a declara con e homber tira e bou na suela e ta bay e ta bis'é si bo a paga mi si bo a duna mi e placa esaki lo no a sosode. E ta un pensamento horrible nan ke mustra ku bo no tin ningun arepentimiento. Den corte bo ta splica ku e el a splica ku ta un cincuenta pa cincuenta florin di droga con bo ta bay haya un un. Bo ta bai yega asina leu pa solamente un sakito di kokaina ku a kosta bo sinkuenta florin bo sta pleita den outo. Fiskal no Pero nan tabata den outo huntu? Si, nan ta den huntu. Esei ta loke ta straño. Ke nan sali huntu? No, e mucha hòmber ki Shannon Williams tabata henter dia ku e mucha hòmber chines menor di edat, diesshete aña. Esei ku fiskal a kuestioná kon e mayornan tambe ta laga e mucha hòmber ta kumpra outo un mucha hòmber diesshete aña ta kore rònt sin ke tin E rijbewijs. Anto el a pidi e mucha chines hib'ele serka Eddie, pasobra Eddie konosé un hende ku por bende marihuana na kantidat grandi. El a bai serka Eddie, pero e pregunta ta dikon Eddie no a bai kuné di biaha. Nan a bai bèk, mas algun ora despues el a bai el a bai su kas, sali ku un tas ku den kual e chines ta bisa e den e arma di kandela ta ta, pa bolbe bai serka Eddie. E ora a bai busk'ele. Nan a bai busk'ele e na kaminda e mucha muhé den e outo ta deklará ku e Shannon ta bisa nan ta ta sa unda e ta bai serka e gai ku tin e marihuana. Pero den outo Shannon ta puntra Eddie ta puntra Shannon pero serka ken nos ta bai anto? E nan kaba bo ta wak ku tin un diferensia di opinion di ki si ta bèrdat e ta bai hib'é serka e hende ku ta bende marihuana òf ta un trampa la traha p'e e momento ei. Otro kos ku ta resultá straño ta ku el a bai na e kas na Mabon, pero el a pidi mucha hòmber shofèr baha nan patras, pero buska nan dilanti pasobra Eddie ta ku krùk. Awor bo ta pasa den e kas patras dor di tur mondi ku su krùk bistí, pero despues bo ke, sorry, despues bo ke pa pasa dilanti. Pero riba dje e doño di kas ku ta Celebro, el a mand'é un mensahe bis'é, Mi ta biniendo, bai for e kas, wak bo un tena nan. Anto e nan ta pregunta paki bo ta hiba e gai na e kas i nan a mira nan dos ta diskuti e nan e loke fiskal kier a demostra ta ku e intenshon for di prome momento e tabata sa ku Eddy tin un suma di plaka den su poder anto e intenshon tabata pa hòrta e plaka ei hòrta e plaka ei òf e plaka ei ta di un debe pasobra den outo ta tin un deklarashon tambe duna ku ta bisa. Paga mi e plaka, den bon of den malo, paso si bo no paga mi, nan ta bin kobra mi. Ke men. I kon nan a end up riba e tanki, Sabanita? E sei ta e supuestamente nan ta bisa ku e muchacho ku a fayesé Eddie a deklará ku na polis ku e promé ku manda pa bisa el a fayesé nan kier a hiba mi na tanki pa mata mi. Ta p'esei tambe den e kareda nan ta tin e muchacho e outo no ta su portanan no ta habri na momento ku e ta koriendo. P'e porta habri e outo mester ta pará. Anto esei ta e motibu ku e muchacho e víktima a purba di bula for di e bentana pa trata di skapa su bida. So e ta bisa e nan tambe tin un un kos di diferensia di opinion pasobra kon e muchacho aki nan ta luchando segun Shannon nan ta luchando pa e arma ku Eddie a saka. Siendo ku e chines a bisa ku el a mira Shannon saka e arma ku ta un revolver. Nan ta luchando. E gai ta un pia den gips. E ta luchando ku man. Kon e por a bula for di e bentana asina ei? Esei ta nifiká probablemente ku esun ku ta tin e arma ta Shannon, no Eddie. Anto ora ku el a kai abou nan, e ta tin diferente deklarashon, bo tin mucha muhé menor di edat, e chines, bo tin e bisiña i bo tin e polis. Na Tur Eddie a bisa mesun kos. El a tira e kier a hiba mi tanki pa mata mi pa horta mi. El a bai ku mi plaka. E mucha muhé tambe a deklará ku Eddie a bou nan den su ultimo palabra den agonia ta ta bisa, No mata mi. Ba tira mi kaba. Koye e plaka bai. Anto e pregunta mas awor aki ku hues mi ta suponé ta bai pensa riba dje ta kiko. E ta e doodslag, gekwalifiseerde doodslag, of e ta gewoon doodslag? Pero dikon no ta mort? Pasobra si bo ta bisa el a bai busk'é, el a hib'é kas, el a prepará, tin un trayekto di un par di ora, ke men plania, el a plania. Sí, pero pa e momento no tin ningun prueba pa esei. Ya. No tin ningun whatsapp unda e ta bisa mi ta bai, mi ta bai, si e no paga mi awe mi ta bai pele, mi ta. Aunke ke esun ke e whatsapp ke el a manda pa pa Celebro por konta ku e ta tin un plan pa mat'é na kas di Celebro. Sí. E anto tambe ta ku e ora bo tin rason einan si. Loke ta straño tambe Patrick ta ku mi ta bisa ku tin hopi kontroversia, bruhamento den e deklarashon. Bo ta tira un hende mata na tanki di Savaneta, si bo konosé e ruta di Savaneta pa bai pa playa, e mucha hòmber ta bisa ku na brùg di Balashi, banda di Tel Aruba, Nan a tira tur kos ku ta pertenesé na Eddie for di bentana, tir'é den lagun. Pero el a bah'é na Mangel Haltu. Mangel Haltu ta keda promé ku bo yega brùg di di Balashi. Anto e tambe ta bisa, ken ta papiando bèrdat einan? Esei ta loke e chines a deklará, ku ta Eddie, no, sorry, ku ta Shannon a tira e kos for di. Anto e nan, e, mi ta bisa bo esaki pasobra hues, fiscal ta bisa cu no tin suficiente prueba cu e mucha homber chines ta tin conocimiento den e acto pa cual el a pidi pa declar'é liber di tur e loke tin di haber cu e morto di Eddy. Si, a haye cu un arma atrobe cu 50 bala. Olo. E mucha homber ki ta. Ta guera mi no kere bai 50 bala ta hopi municion. 50 bala. Anto es e mucha homber. Cuanto bala ta bai tin cu 10? Bareta. Un bareta? Bareta. Kero 9 bala mi kere. Un cartucho asina ki 50 bala. 50? Aha. Ta guera no kere bai. Un peña grandi no. Mi no sa, pero un mucha homber di 17 aña spit. Ta loco no. Nan ta bai sera sali yong. Nan por haci nada, jeugddetentie. Y loke ta bo sa kita lamentable pasobra e famia tabata den corte. Y e gana chines sera ainda? No, e liber, liber. No, nan ta haya un castigo cu ta. A pidi vrijspraak pe tambe. Pa e delito di morto vrijspraak. Solamente e arma. Pe arma y ke patronchinan. Sí, ta p'esei. Y e ta for caba? No, no e ta for, pero e nan por duna mucha, ta jeugd, ta menor di edad, ta jeugddetentie. Y loke ta. Maximo dos aña segun. Sí, sí, maximo, pero den casonan grandisimo. Y loke ta lamentable manera e famia, mi ta combersa cu famia durante e corte, nan ta bisa den sistema di na Aruba e famia no tin nada di bisa. Nan no por, manera e sistema americano e famia tin un chens cu e ta dirigi su mes na hues, e ta bisa. Of na e huradonan. Na e huradonan, etcetera. Mi ta corda un biaha den un caso di un abuso sexual, e mesun hues cu a trata e caso cu a bisa cu eigenlijk e no ta permiti, e no por haci esey, pero como e ta mira cu e emocionnan ta hopi grandi, el a laga e mama toch expresa su mes na corte di loke ta su sentimientonan. Y mi ta kere esaki ta un cos, el a pasa den e caso di Mike Petronia tambe, bo ta sinta wak e nana, pero bo no por bisa nada. Bo tin hopi cos cu bo por bisa tambe acerca cu por yuda na yega e hues yega na un miho decision pa loke ta un crimen manera esaki cu a tuma lugar. O e punto ta Maritza cu bo ta bisa cu den e caso aki a pidi un e demanda ta mas halto cu normal. Esaki ta un tendencia mi ta kere toch positivo pasobra ta tin hopi hende ta sinti cu castigo no ta mucho abou na Aruba. Si nos bay den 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 pasado. Nos por corda recien, hopi recien, aña pasa, nos a tin bo ta corda Shafet, e crimen di di Zeewijk, cu na dia diesocho di maart nan a haya un meneer sin bida, un crimen horendo, horendo, horendo. Y den e caso ey e no ta doodslag, e ta ta moord, pasobra esaki nan a prepar'é di adelantá nan a. Bai busca e homber, kere cu na den auto, mat'é. Korekto. I mat'é i e hòmber den su deklarashon la duna si esei tabata su intenshon, pasobra e ta ta yalurs. E hòmber tabata basilá su pareha i e no ta gusta esei. I e tabata un kaso orendo pa skucha pasobra bo ta mira den e deklarashon ku el a duna e ta bisa ora ku el a bira su nek e muchacho ta deklará ku el a skucha kon e wesonan di e hòmber tabata krak. I segun e rapòrt di patolog. Pasa riba e homber la gewoon koe su su corazon a primi bai den scheur efe e otro. Ke men un morto cruel e dana y ex castigo tot a diesocho aña. Na pidi bintisinco aña ben. Si, na pidi bintisinco aña el a haya diesocho aña. Mesun cos tambe pa su pareha na pidi bintidos. Anto bata di esey mi ta corda e caso di Pos Chiquito, asesinato di Ignacio. Esei tambe a wòrdu konsiderá un asesinato, e tabata planeá, nan a tira e gai tres tiro, dal e tres tiro den kabes, na yanüari binti 21, nan a pidi 22 aña den e kaso ei, i tambe nan a haya 20 aña. Otro kasonan ku bo por bisa ku por yega serka di loke ta esun di aki ta esun di De Vuijs, e mucha muhé Sarai Sierra. Ta kòrda su ruman muhé, su ruman a bin hay'el morto ku un sako. Sako. Nan steke. Sí, nan steke mata. Esei ta tin tres akusashon kontra dje ku ta. E gaita ta será kaba. Korekto. Abuela e bida largu. Vrijheidsberoving, verkrachting i el a mat'el. Ta kiko el a haña? Esei el a haya 20 aña. Esei tabata na novèmber 2017. Kastigo máksimo el a haya. Bon no, pero osea esei ta un diskushon. So máksimo, máksimo ta bida largu, bida largu. Pero hopi biaha ta bisa no e ta 30 aña, 20 aña, pero nos amigo spañó a haña bida largu. Segun mi, si, el a bai de ke ta El a bai De ke nan mat'é. A mat'é. El a muri. A muri. Mat'é na Spaña e otro be. Bo por haña, pero en todo caso esaki ta un caso cu a hala atencion, edad, mucha, tur ta mucha, diesshete aña, diesocho aña, mucha cu trayectoria caba, diesshete aña ya bay cera caba, awor cu diesnuebe aña ya bay cera caba, e ta algo cu nos tin cu mira y esaki ta pa bo culpa ni un politico, no? Esaki ta gewoon pa nos tur wak otro den spiel, pasobra esaki ta. Politico no si ta use. E ta un refleho di nos comunidad. Nos tin un problema social serio y esaki ta pa nos tur. Mas bo hisa bo curai cas pa proteha bo mes, mas bo tin muchanan afo cu ta cay den den mal camino. Mester nos tur, docente, mayor, padvinderij, tur organisacion cu por mester deporte, Kon nos a sabi muchanan aki wanta nan fe kaya hinka nan riba bon kaminda? Chòmi diesshete aña, abo su mama ta kumpra outo p'e, bo sa ken di rebewes, e ta traha bida di paranda, trip, droga, i abo ta alou e, bo ta permitié, bo ta spantá dikon bo yu a kai será, pero ki mishi un muchòmi diesshete aña ku un revolver ku sinkuenta bala, ta guera bo ta, e tin mas bala ku polis, polis un ta kara ku sinkuenta bala. Dos houto di diesshete bala, un den pistola, un den su. Ke men abo tin mas a mas munishon komo un mucha homi di shete aña ku un polis ku ta apoderá pa lei. Ke bo komprondé i ku ken bo ke kulpa bo? Speed, Patrick, abo ta su mama, abo ta su tata. Tabatin ku lanta bo yu di tal forma i pone òrdu riba dje, ta menor di edat. En ta bira un problema di polis si hasi malo. Pero promé ke esei, abo ta su mama, abo ta su tata. Por ta di skola ta bai, mi ke men. Ke men esei ta un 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 koko nos ke trese pa dilanti, bo mira kon muchanan kuminsá ta studiando ainda, haña nan dilanti hues, haña kastigonan. Awor nan no a duna kastigo, pero fiskal ta pidi diesnuebe aña, ta un kastigo hopi haltu. Un chomber di binti an? Binti un? Binti, binti un aña. Imagina bo un dia sin celular mes bo ta casi muri. Imagina bo bay sera dies y pico aña den kia sin telefon, sin nada. Na kia bo ta e celular? Ilegal, lo bo tin ku paga p'e, pero pero normalmente lo bo ta fo'i mundo, fo'i comunicacion. Bo tin ku pensa esey, bo ta laga bo mayornan, bo ta laga bo pareha, laga tur ko pa bo bay na na bo diesnuebe aña ta gedeeld door drie maal twee ta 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 como. 12, 13 aña sigur bo tin ku bai sinta, sinta den den prizon. Bo a pèrdè bo hubentut tambe. Ora bo sali ya e trein di bida pasa bai laga bo, bo tin ku bula den un wagon atras. Ke men bo ta bo ta lack of opportunity. Esaki ta bo añanan ku bo por krese, forma un karera, studia, haña un bon trabou. Kuminsá biba ku kuarenta i piko aña. Problema ruman, ke mi ta spera esaki ta un les tambe i i e hecho ku nos ta trese Maritza ta pa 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 trese mas konsiensia den komunidat. Nos ta les pa e otronan ku pa nan no faya, pasobra ke faya kaba. Pero pa e mayornan tambe, bo tin un ròl pa hunga mama ku papa. Bo tin biaha no, bo por kulpa mayor pa loke yu ta hasi, mi ta komprondé, ora ken mi ke mi kulpa? E pa e bo ke mi kulpa e pastor òf ken? Ta bo bo yu e ta. E tin bo na bo kas. I tanten ku e no hasi diesocho aña ta keda bo yu. I mi tin notisia pa bo, ora bo hasi diesocho aña tambe ta keda bo yu, pasobra ainda mi tin 47 aña mi ta asundra di mi mama, i mi bo kontest'é tampoko, ke men e koe yui ta bai te final, pero e ta e kontrol sosial ku nos ta haña falta bo den komunidat. Antes nos a tene hopi, nos tene bon, komunidat a krese bira grandi, muchanan ta ta millennial ku kiko, mama no por bisa nada, bisiña no por bisa nada, esaki ta e resultado. Esaki ta e resultado bo ku. Un hende ta wòri antes, si ami mester echa un baña den Julianastraat, mi ta haña un kantiman fe Julianastraat un ku ta Donny Laclay Recherche, te na e ultimo. Te na 25. 27, so 25 ta nos, e penultimo ka 27 ta un dòkter hulandes, ta Bujon, ta kòrda e fam di e meneer. Ah no, e meneer ku ta ta den ku e turismo, su su fama ainda bini. Pero en todo caso, lo bo ta haña kantiman ful e kaya. Anto pa ora bo yega na bo mama ku bo tata, bo ta haña batí mes. Ke bo ta keda ketu ketu. Pero e kontrol sosial ta tei. Awor no tin control social, ke men bon sa mi ken ta bo bisiña, pero e pio ta ku no interesa bo tampoco. I bo tin arma den cas sin ku bo sa. Pero hopi bia nan sa, Maritza. Hopi bia mayornan, e hera si muchu ta trata, ken a cumpra e arma? Te mama me duna e sen. 5000 pa un arma, minimo. Bo ta comprende bo yu ta yega cas cu un brommer, abo no a cumpr'e p'e. Mi ke men, en ta bai, en ta bai. Ke men e. Ta yega un momento abo tambe mester pone ordo, abo tambe mester disdi, bo sa, ami ta maneha mi yu, mi kas. Awor ki tur hende ta laba man, Laat de boel maar waaien, despues nos ta haña cuenta presenta den corte, e ora ta bira un cos pa pais, pasobra nos tur ta responsabel pa e ora, nos tur ta wak otro y bisa ken nos por culpa? Culpa niun hende, culpa nos mes, pasobra nos ta comunidad y esaki ta un spiel pa comunidad. Petra, mi tin cu bisa bo no, e mane fiscal ta bisa su biaha no, e posesion, e presencia di arma di candela den comunidad ta alarmante. Práktikamente tur siman tin un kaso, un òf dos kaso pa poseshon di arma di kandela. I mi tin ke bisa, nan ta kuminsá na mínimo, si bo no ta menor di edat, diesocho luna. I nan bai ariba. Ta depende, si bo tin e skondí bo bo kusinchi, ta esun di mas abou ku bo ta haya. Pero una bes bo subi kaya kuné, e ta subi. I e mucha hòmbernan aki no ta promé biaha. Nan no ni span, manera e mucha hòmber menor di edat e preokupashon ta, e ta grawatá den kabei, e bo sa duna mi mama e outo si, no? Esei su preokupashon. Esei su preokupashon. Ah, tin un bista mas o menos shona. Esaki ta e. Esaki ta e Aruba di awe i esaki ta un kos. Bia un kos a pasa ku problema ku nan bati turista. Ora di Jersey na cas, mama ta tende e di Jersey ocupa dilanti pa yu sali pa bentana na careta patras pa el a cay den brasa di Jersey. Lo bo ta comprende ya na po chikito. Increíble. Increíble. Tope mama den botica mi sa ke ta, el a bira clama mi. Abo ni cu edad bo ta tribi di haci un cos asina ni. Bo mama cu bo tata meti bao polis. Na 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 kracht bo anta pa colmo. Maritza danki pa bo tempo, danki pa bo minuutnan. Nos tin cu sigui kinan paso. Mane ba di baraka e kopi riba nan drive thru. Ta druk. Danki pa bo partisipashon. Esaki ta Maritza Faro Maduro duna nos un poko informashon di loke ta e kasonan den korte di djaweps i djabièrnè ultimo. Kasonan lamentabel pero nos no kier pa e kasonan aki pasa sin mas pasobra nos kier pa komunidat folge tambe i realisá ku tin trabou pa hasi na nivel di nos tur. Djis aki rato, djis aki rato, nos tin dos entrevista, ora nos caba nos tin e reportahe completo cu vocero di polis Lito Laclay y tambe alto comisario di polis Ramon Arnhem cu ta bay papia riba e caso y bo ta wak tur e imagennan di full di rescate etcetera cu tabata tin pasobra nos tabata tey for trempan y nos ta bay trece pa bo mire a traves di nos señalnan. Pero prome cu nos bay den entrevista tambe mi kier a bisa bo campeon ta warda bo anto scucha kinan tin awe, Jampou. Champou fresco, pargo, piská kòrá di plato, tur ta skamá fresco kla pa bo hasa. Ke mei no ni vris mes ainda. Bo ta bin, bo tira poko sal riba dje, bo ta has'é, bo ta sende bo kandela pone abou, kore bai kampion komo bo piská bin bèk. Bai ku bo siboyo pika temperá, e banana, pan dushi, drigidèk, tur kos. Ke mei yega na kareda, bai mesora. Bo ta sinti rato? Pasa e banda. Pasa tras di e pantaya. Ok. Laga nos, nos tin un entrevista kinan, nos tin dos entrevista y despues nos ta bin cu full reportahe di loke a pasa awe. Caminda tin tres morto, hopi bul di droga, etcetera, etcetera. Esey a sosode. Ok, nos ta bai kombersá ku un hóben profeshonal ku a kaba su estudio i ku ta dunando un servisio na e komunidat di Aruba. Nos ta huntu ku nos, huntu ku nos den studio nos tin señorita Etlin Winterdal. Pascal, bo sa yu kenda? Yu un portugues i su tata tabata inspecteur. Boshi? Yu Boshi. E eso si si. Si. Tabata un bista. Ke men, nan. Si. I Etlin Wenderdal a studia i a kaba i a bira un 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 chiropec, kon? E chiropractic. Ta trabou, trabou ku tabata hasi no? E ke men hama ei? Richard, no? Richard Visser. Sí, meneer. Krak lom hende. Krak lom hende. Bon. Awel, eh, esei ta su funcion y e ta dunando servicio na e comunidad di Aruba y e tin su lugar caminda e ta duna servicio. Anto nos a conversa cune, un feliz merdia. Conta nos un tiki riba e trabounan cu bo ta haciendo y ki ora ta bon pa yega cerca bo. Ok, awel, manera Speed a bisa, mi nomber ta Adeline Winterdal. Mi tin mi clínica hunto cu Dòkter Natalie Winterdal, huisarts, na Pos Chiquito 98 D. Mi ta nobo riba e isla, dus hopi tiki hende conoce mi. M'a studia na Merca, m'a studia pa shete aña, m'a haci mi bachelors y mi doctorate. Y awor mi a bin, m'a traha un aña na Merca pa gara experiencia, pero awor m'a bin cu full speed pa e comunidad di Aruba. Ya. Sí. Awor, Esnan ku no sa kon importante ta tin biaha, ki ora ta un bon momento pa yega serka un profeshonal manera bo? Ok. Dus no tin un miho momento pa bishita un oficina di chiropractic dicon pasobra no ban warda tin un car accident of un slip pa bin bishita. E ta semper bon pa bin wak bo spina, make sure bo cu bo nervous system ta aligned, ta trahando bon, paso dolo ta un di e ultimo si no e ultimo sintomanan cu nos ta haña. Dus semper ta bon pa bin check bo lomba, no djis pa bin p'e krak, p'e zonido, sino bin check si tur cos ta trahando, pasobra e sistema nervioso ta den e weso di lomba. Y si e sistema nervioso no ta trahando of ban bisa si e spinal cord no ta trahando of bo haña un accident bo a corta bo spinal cord, basicamente bo ta muri pasobra esey ta unda bo bida ta principalmente. Dus e ta semper bon pa check bo nek. Pasobra hopi bia doló ta kore bai den brasa, check bo lomba, bo lower back, pasobra esei ta bai den e pianan y tambe chiropractic ta yuda cu migraine, cu of ya dolor di cabes, depresion, alergie, anxiety, cosnan asina nos por yuda na oficina. Pero e ora mester saca potret of kico mester haci of bosnan ta mishi ya bos tin un bista mas o menos? Dus por ora pashent bin e prome consulta mi ta sinta nos ta have un broad History di e pashent, Make sure ku no tin yun hero den e kurpa, no tin nada alarmante ku ta stroba mi trabou. Despues di esei nos ta bai hasi un par di movementsnan pa make sure ku tur kos ta move bon. Tambe nos ta hasi orthopedic tests, esei ta basically pa wak si e diskonan òf e wetso di lomba en general ta moviendo na su manera ku mester ta. I despues di esei di mes mi ta bai check e lomba ku mi mannan, mi ta sinti. I a base di esei mi ta adjust specific kiko e pashent mester. Ya, i un situacion manera esaki, di ki edad ta bon pa cuminsa haci tipo di con? Un hende por bin pa control gewoon? Si, e por bin wellness nos ta yam'e. Por bin, ora mi a traha na Merca e dokter cu mi a traha cune ta e ta ta bay na hospital, bay seca baby recien naci, cabi nace, check e lomba, check specialmente C1 cu ta e prome hueso. Pasobra ta hopi importante, brainstem ta net e nanan. Dus den parto e babynan ta wòrdu gezuig òf un parto ku diferente komplikashon. Kos por bai robes. Sí, dòkternan chiropractics por yuda ku esei. Dus no tin edat di baby te hende grandi ma yega di adjust. Tambe nos ta adjust e petsnan, dus pushi ku kachó tambe mi ta adjust. Sí? Sí, dus e ta un i tur, di grandi te òf di chikito te grandi. Ya. Awo, ki alivio bo ta haya ora tin biaha nan ta bisa si, bo hende bisa ah nan a krak, nan a keda lomba ta kiko, anto nan hay un nan a keda ku un alivio. Si, esei hopi biaha ta e muskulo pasobra nos ku ta sinta malo òf ku tin bad posture òf hende ku ta traha hopi manera boso tras di un lesenar, e muskulonan tends to tense up, manera nan ta bisa na Merka. E muskulonan ta bira duru, manera mi ta bisa mi pashentnan, bo muskulo ta rabiá awe. Dus, muskulo ta hasi I bo esei. ta sintié, bo abo sa, si bo mishi, bo sa. Ku mi dedenan ya kaba mi ta sinti ku hey, algu no ta bon kinan, òf mi ta sinti awes un tiki saká fe su lugá. Dus, ya, mi a hasi mi doctorate, e ta un estudio hopi profundo ku Di manera prome quarters, segundo quarters ya caba nos ta ta hands on. Dus e ta algo y m'a traha tambe bou nan. Mi tin mi añanan di experiencia, no ta cu ban sinti kico mi ta sinti, mi pasa mi man, mi sinti ya mi sa kico ta going on. Dus e alivio cu nan ta papia di esey ta specialmente musculo, pero tambe ora di pone e wesi lomba bek den su lugar tambe ta sinti un relief inmediatamente. Ya. Awor con Ta kon bo por yega na bo persona? Unda mas o menos bo oficina ta keda? Y ki number nan por haya bo? Ok, dus manera mi a bisa, mi ta den e mesun oficina cu Dòkter Nathalie na Pos Chiquito. Nos ta located net tegenover di Aruba Aloe, e botica. Botica Aloe. Si, botica Aloe. Ke men banda di e supermercado, Rehin bin ariba, e Benoweg. Korekto, si. Kaminda ta bini piská, kaminda. Korekto, e nan mes nos ta, si. Mi number di telefon ta 5614184. Por yama òf manda un WhatsApp message, nos ta kontestá di biaha. Tambe tin Instagram, Winterald Chiropractic, i tambe nos tin Facebook. Dus si tin kualkier pregunta òf di chiropractic òf insurance en general, pasobra nos ta hasi aseguransa, pero tambe partikulir, nan por puntra i nos lo kontestá mas lihe posibel. Shownan 561 4184, 561 4184. Bo por tuma kontakto kuné despues di e su entrevista i traha un sita. Ke men si bo tin dolor di lomba, bo tin sierto kosnan ku bo ta sinti, lo ta bon pa Dolor di kabes, migraine, si, alergi, vooral ku e Sahara, e tera ku tin aktualmente. Tur eseinan bo. Si, nos ta yuda, si, si. Hopi bon. Awel, i ki ora bo sa traha? Nos ta traha djaluna pa djasabra, nuebe pa seis. Nos tin break di diesdos pa dos. Pero, si, djaluna pa djasabra. Djaluna pa I djasabra. AZV ta kubri? AZV Plus ta kubri chiropractic. Si tin un copay, ku den pasado no tabatin copay, pero awo si tin copay, pasobra AZV diferente kos a kambia awendia. Pero si AZV Plus ta ta cover i tambe nos ta traha ku Boogaard, ku Nagico, ku. Pan American ku ta web, Price Mart i si. I major insurances, ban pone asina, si. Ok. Well, nos ta gradisí bo pa duna informashon aki. Mi ta spera ku esnan ku tin biaha bo ta sinti manera e poko dolor òf kon, ta bon pa hasi un kontrol, aunke kisas bo no tin dolor, pasobra ta. Korekto. Djis pasa Oficina, si bo no tin doló, si bo tin doló, semper nos ta bay ta hennan pa sirbi boso. Y si bo tin cualkier duda, semper bo bay yama nos of contact nos tambe. Bo no mester miedo pa krak lobo? No, no. No? No, no. Ke mi cuenta si bo. E ta sinti hopi dushi. Sí? Sí. Ah, bueno, no, no, mi sa, por, ami nunca mas hacié, pero hopi hende ta bisa Awel, cu. ta mas cu welcome, Patrick tambe. Mi tin miedo sí. No, Ami tambe e tin no ta miedo, no, miedo. verdad? Abo ya sí? Ah, nunca, nunca. Ami tampoco. Tin diferente manera, pasobra tin pashent cu echt tin un angst, un vrees di adjust, right? Ah, bueno, ami ta un di nan. Um, nos tin Di miedo diferente... di muri, esei meen. No, no, nos tur ta muri, sweet. Y abo, abo sigur. Tin hende ke mi muri, pero hopi no ke mi muri, ke men. Pero tin diferente manera pa adjust. Dus mi ta bai specifiek na cada pashent. So mi tin pashent cu tin angst, cu ey please no adjust mi asina. Di mes mi ta bai adjust otro manera. Dus boso ta mas cu welcome pa pasa y lo mi cambia manera di adjust sowiso pa boso. Ta cla. Hopi danki pa tey. Hopi danki na boso. Y bo numero di telefon biaha mas ta. 561 4184. Boso por WhatsApp e juffrouw aki, Edlin Winterdal. Di nuebe pa seis o si no? Exactly. Tin un break, tin un break, tin un break. No, Seis or di atardi telefon ta paga. Ke men no bai Asina mande mes. me, boso ta pa, di, pa Dios e app ta bai. Danki. Ey, hopi hopi danki y feliz atardi. Tur kos bon pa bo. Éxito. Éxito. Danki. Esei ta Edlin Winterdal ku ta aki huntu ku nos den studio pa trese algun informashon ariba loke ta e servisio ku nan ta duna na Pos Chikito. E ta e Benoweg kaminda Pumba ta bende piská, banda di Rehin bai ariba. Of tambe banda di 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 e banda di Audibert Welding Shop bien abou tambe. E banda na bien abou e nan bo ta haye y mi ta spera cu esnan cu tin cualkier situacion manera cu el a presenta bo ta bay haya e servicio aki. Pascal nos keda pende un rato nos pasa awor nos bay entrevista Nan conoce nan conoce su tata nan. Su tata bay sosega pero ta un homber hopi streng. Un polis masha streng mion. Kiko? E ta tin e motorbrigada to? E tabata E motor- tráfiko, tráfiko. Tráfiko. Tem su tempo. E tabata esun di dia di e, e, e fiesta di, di defunto Ruben Garcia di Semana Santa. Bo ta kòrda ku ei? Four by four. Doble R ku era ku tu. Anto, e, anto Boshi bai para e fiesta? Boshi bai para e fiesta lugá e nan bai yama Central Post, anto laga Watty Vos a yama. Mi sa laga ese bai Nan dor. unda ta? Pariba? Na San Nicolas, nan Pasobra e banda ta biba no? E di ku nan sentral awel nos a ruk in laga fiesta bai tema ainda anto me sa la bira la manda tur hende kas tambe ke men pero bo por tin un bista kon e kos ta bai tempo esei den añanan nobenta den bo Boshi Winterdal tabata hefe na verkeersdienst un gai ku bon ta skapa hopi hende por skapa pero bon ta skapa den pura nos a konta bo ku tin un Tin un encuentro ta tuma lugar den e siman aki riba dialyse y tambe hospital ta haciendo hopi esfuerzo pa pa promove e pida aki pa mas hende ta consciente di no solamente e enfermedadnan cu ta bin rond di esey pa cual bo mester dialyse pero tambe pa bo yega na tempo y bo haci'e. E evento tuma lugar e siman aki. Klínika di Dialyse di HOH ta bèk ku su anochi informativo unda den un solo sala lo tei presente nos nefrólogo, enfermera spesialisá, dietista, nos trahador soshal pa kontestá tur bo preguntanan. Sí, yega MFA Noord i risibí informashon importante tokante e fushon di nos riñonnan. MFA Noord ta e lugá. Djaweps, djesinku di yüni, ora ta di seis or i mei pa nueb'or di anochi. Tambe bo lo por tin e oportunidat pa chèk bo suku, kolesteròl, preshon i tambe bo peso kompletamente grátis. I ami Raisa kier kòrda bo ku pa bo por biba bon, pone bon atenshon na bo riñon. Awel Raisa, ya ku bo ke pa nos pone atenshon na nos rion, ken ta invitá? Ken mester bin na evento aki? Pueblo di Aruba ta invitá, kordialmente invitá pa bishitá nos dia diesinku di yüni na MFA Noord. Dus esaki nos ta hasi el kuatro biaha pa aña ongeveer. Nos ta purba di trese informashon na nos komunidat. Eigenlijk kiko ta e problematika di e problemanan, e malesanan di riñon i eigenlijk kon pa Yuda asina e poblashon pa asina por tin un detekshon di problemanan di riñon na un tempo hopi promé. E problema ta alarmante na Aruba si nos kohe kleinschaligheid di e pais? Sí, pa nos isla chikito nos ta nos e problematica ta basta grandi pasobra cu ya e pueblo ta hopi chikito y nos poblacion di dialise ta creciendo cada bes mas. Anto es p'esei tambe eigenlijk nos kier yega na e personanan eifonan pa asina duna tambe tips ko kiko nan bo por hasi pa bo por detektá problemanan di riñon na un tempo mas promé. Kiko ta e síntomanan mas komun ku un hende ta haña pa kual nan nan ta nan por bisa bo ta mas ku bon biní pa bin dia diesinko pa bo sa kiko lo por ta pasando ku bo? Korekto, pero eigenlijk manera ora ku bo riñonnan kuminsá Stop of ya mane cuminsa e deteriora e funcion, bo no ta sinti nada na comienso. Ta te ora cu e problema ta hopi avansa bo ta bay cuminsa sinti sintomanan manera cansancio, manera bo e pianan ta hincha of bo ta sinti bo cu falta di rosea pasobra bo no ta urina hopi mas. Y mayoria biaha ora cu esaki sosode ta hopi lat caba. Anto esei tambe nos ta duna nos pueblo informashon tokante di djele, kon pa bo prevení malesanan di riñon i kon pa detektá bo malesa di riñon na un tempu hopi promé, dus no promé ku ta lat. Ki dia diesinku na MFA Noord. Noord i ki ora ta? E ta di seis or i mei te nuebe or di anochi. Seis or i mei e portanan ta habri, nos ta bai chèk peso, nos ta bai chèk suku, kolesteròl i nos ta chèk preshon. Completamente gratis pa pa tur persona cu anima pa bin scucha nos charla. Nos ta bay tin tambe nos nefroloog, nos trahador social, nos dietista y tambe nos tin un booth di productonan di Abbott, dus nos productonan of ya productonan cu ta eigenlijk mas tanto pa pacientenan di dialyse, dus mane bebida cu hopi proteina, cosnan asina ey tambe cu e comunidad por wak eigenlijk con pa Nutri nan kurpa tambe. Kon grandi e poblashon di esnan ku ta dialisá tantu be pa siman ta na Aruba? Mas o ménos awor aki nos ta kontando ku un doshen pashènt, un doshen, un tiki mas ku doshen den kombinashon ku hospital ku IMSA. I nos tin sufisiente kama pa tur? Te ku awor aki sí. Ta nos mes nos a nos komo hospital a haña nos mes ta hasi un uitbreiding, dus nos a hasi un uitbreiding den den shift di pashènt. Nos nos tin nos di tercer shift riba djaluna, djaranson ku djabièrnè. Mardugá? No, no, no. E ta te djesunor di anochi. Dus e ora ei nos ta nos ta dialisá tres grupo di pashènt. Dus. Kada biaha bo dialisá ta tres, kuater ora? Korektamente. Tres biaha pa siman. Mayoria ta kuater ora paso ya manera bo ta komprondé e si bo riñonnan no ta trahando, mas hopi bo dialisá mas mas mihor e kurpa ta keda den kondishon. I esei ta pa bida? Esei ta pa bida. E ta algo króniko, dus bo tin ku keda dialisá pa resto di bo bida, te ora ku bo por ta afortuná ku bo por yega na remarke pa un transplante. Awel, Raisa Carolina ta invitá bo dia diesinko di yüni próksimo, seis or i meia tardi na MFA. MFA Noord. Na Noord, den e pueblo di Noord, serka di bo kas, mi spit. Na pia mes bo bai. Sí. Op un Nos ta steenwerp. warda bo. Sí, bin pa bo skucha. Nos ta warda bo. Mi a bisa bo, bo tin ku bebe hopi awa. Sí. Raisa, danki pa bo bishita y Danki pa bo hopi tempo. éxito. Sinti bay ku dialiseer? Aha. Di kende mester bin ku un kos tambe pa dialiseer bestia. Serio. Serio, no hende so. Sí. Bestia tambe. Mi no sa si tin un kachó ku tin problema ku rion. Ke men. Sa pasa. Sí. No tin awor aki pa No, pa no, animal. no, no, no. No, no. Ku pa hende meta skarso bo. Sí. Pasobra tin demasiado hende ku problema di rion. Sí. No, nos ta hasi nos best, sí. Como p'esei nos ta so traha duro pa e e konsientisashon bou di nos pueblo over di e malesa di rion. Rion. Raisa tur kos bon. Danki. Danki. A bira un or mas 41 minuut. minuut nos a kombersá ku Raisa Carolina, e ta manager di e sekshon di dialyse di Dòkter Horacio Oduber Hospital. Awor si bo ta kla ku bo akshon djaminda? Nos tin akshon, nos tin un entrevista mas. Si bo no ta mind? Si, no, no, no. Nos dale, wante esei ultimo pasobra ta un entrevista ku nos ta hasi tantu ku Alto Komisario di Polis i tambe bosero di polis ariba reskate ku ta tin awe kaminda tin dos morto ta? Dos morto. Dos? Dos morto, no tres. Dos morto, bultonan di droga, heridonan etcetera. Un wega di, no wega pero e riesgo di buska hende, trese hende kinan na nos isla. Pero nos ta kombersá un rato tambe. Tin kosnan pasando den, bo a bisa bo, den parlamento, den Kokolishi, na korte, na San Nicolas. I nos ta bai kombersá un rato ku un lider di di partido avp pasobra e asuntu di kambio di leinan fiskal etcetera ta bai kousa hopi problema pa e pueblo atrobe. Kora bon, djis wak bon, djis bai un rato na 2017 te awe for di dia Ku mep a sinta brother, wak kuantu medida nan bin kuné. Anto kada biaha no puntra no no nan bisa bo, ah nos a baha invoerrecht di nan, si awor bo ta hal awor bo kumpra un auto. No awor bo ta kiko. Hermano mi manda bo, mi laga bo skucha kuantu voice note mi ta haya pa dia no, di hende ku ta keha kon karo kos a bira, koriente a subi. Awor pa kasualidat gasolin a baha ku. Dies cent, Pero diesel ku ku subi ocho. invoerrecht riba airco tambe. Airco ku 22%, ku mi na bisa kaba ku e airco ta kosta 850, awor ta bira mil i piko heldo pa un airco. Tur e kon ei ta pa motibo di e medidanan Pero mi, eh, di loke ta, gobierno. loke ta impresiona mi, Speed, ku sea nan no ta komprende materia of nan no kier komprende, pasobra CBS, ku ta un departamento di gobierno, Ta saka un comuni un relato den siman pasa bisando cu den e prome cuartal di Aruba nos a importa mas o menos mesun cantidad di peso na producto Material. material cu a drenta Aruba compara cu 2019 pero nos a paga binti 30% mas. Mas. Esei ta un señal. Esei ta un señal. Un di nada extra, a no? bira mas caro. Transporte, e producto mes, mi no sa. Pero ke men sin haci nada caba. E kos bira mas karo. I awor? I bo ta bin ku BBO aan de grens riba dje. Bo ta 7%. aumenta invoerrechten. Bo ta kapa e pueblo, no bo ta mata tur hende. Pasobra Tur kos ta bai subi ku e 7% mas. salario di pueblo no a subi, pero bo gasto si i konsekuentemente bo poder di kompra ta bai atras. Ke men I pa boso fiesta. e mesun salario bo ta bai kas kuné tur luna, ta keda meskos, pero e plaka ta bai atras. Ora. E no ta bal mas ora bo ta den un supermerkado, ora bo bai kumpra algu den un restaurant, paga gasolin, etcetera. Ora ku Xiomara ku Evelyn ta hasi nan kalkulashon, Pasobra esei bo tin ku bisa. No bisa, mama paga invoerrecht. No, e auto ta paga, ku ta paga 2%, bo ta paga 0%. Algun, bo ta tira santo den wowo di pueblo. E, e, e ko final ku bo tin ku bisa ta, ya, kuantu plaka extra bo ta bai haya den kaha. Ta esei bo tin ku bisa e pueblo. Pasobra e plaka ku nan ta bai sali for e saku di Biden, ni di Pek Pisas, ni di Maduro, ni di Petro, no. Ta bay saca for di saco di e pueblo di Aruba. E 40 miyon ta cuanto? 50. 50 pa esun aki, e cambio fiscal aki. Ta bay sali for e saco di e pueblo biba aki. Atrobe, esey ta esun aki. Por ta, por ta Mike Eman por splica kico e medidanan di 2017 pa 2018, 2018 pa 2019, 2019 pa 2020, pasobra cada biaha nan ta bin un co bunita, Nan ta bin ku yen historia i kada kambio ku nan hasi, kada medida ku nan pone ta generá miyones èkstra i no tin fin, ruman. E pueblo ta keda sufri. Pueblo ta bai i ademas di esei ku e koriente mas karu, ku e gasolin ka subi i bo tin ku paga pa remedi. Ruman, ta unda bo ke pa e pueblo bai anto? Mata bo ta matando e pueblo. Problema Social grandi bo ta usando gobierno y nan ta biba bon, biaha cada rato, imagina bo pa bo bay afo, scucha bon, poco dia nos a dal e coy duro, nan ta 450 dollar, anto nan ta bay drumi hunto den camber pa nan spar placa, asina asina sinberguensa nan ta no, ora bo nan a drumi den un camber frega frega riba otro riba cama. Tres hòmber parlamentario den un kamber, un bo ta wak e kama kinan, bo ta wak e wc einan, ke men nan por ni los un bientu, pasobra nan ta skucha ken ta pretá, ken ta hanchá, tur esei den un kamber. Anto ora bo bai ku azv, bo bai ku akompañante. E n'ta haya ni sinku dòler pa e kome pa kompañá e pashènt. Bo ta bo ta wak e diferensia? I e pashènt mester haya dies òf diesinku dòler E pa dia. pashènt ta haya, nan a bah'é na diesinku dòler, ora bo bai ku un hende e n'ta haya nada mas pa e kome, ke men e tin ku zòrg pa e haya su sèn pa e kompañá e pashènt ku ta bai kuné. Pero pa pa tevreden, pa e ku yama e chubata ei? Hoek. E e ku yama e otro bai kuné? Berlis. Berlis. Ke men nan tur ta wowo habrí, un ta lesa Bijbel den kamber, e otro un ke drumi, el a bai drumi den sala di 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 tweede kamer, pasobra e por sera wowo, e tin e ta konfia Ricky den kamber ku nan. Ta asina ku ta bai ruman. Nan tur ta baña, e glas ta man'é frosted, ke men segun e lus a sendí den kamber, den baño, bo ta mira e show kompleto, ora nan ta frega habon ke koni. Pa nan spar plaka, pa nan porta, pa nan tin plaka pa nan bai fakansi ku famia. Bo no tende nan papia nada, bo no tende nan bisa nada. Bo a bira nan ten, bo a tende nan bisa algu? El a bai kuestioná solamente drumimentu den tweede kamer. Pero e drumimentu di tres hende den kamer pa spar 450 dòler pa dia, esei nan komentá riba dje. Tur sèt di sinbergwensa nan ta. Pero, anyhow, tin mas medida ta bin. Señor Eman, boso tin reunion den parlamento awe, pero m'a komand'é ku e kontak e ministro. Bon tardi Speed, bon tardi Patrick. Sí, awe nos ta tin Minister Xiomara hunto ku e ekspertonan di impuesto, di belasting di direkto, belasting indirekto, duana tambe, DIMP tambe. I mi tin ku bisa ku nos a keda sorprendí pa e presentashon ku nos haña awe, pasobra sinseramente, i esaki no ta for di un tono polítiko, pero despues di e presentashon ku nos a haña siman pasá di Kámara di Komèrsio, di ATIA, di AHATA, di San Nicolas Business Association, di esnan ku ta representá e restaurantnan na Aruba i algun eksperto di accounting ku tabata presente, nan a mustra Un forma asina kla kon devastador e 7% aki ta bai ta pa nos konsumidor, pa empresanan na Aruba, pa hotelnan na Aruba, pa restaurantnan na Aruba, pa turismo di Aruba, pa e kosto di bida, pa e klima di invershon. Nan a laga nada hente di e lei di 7% aki na frontera i ora ku nos a yega kas despues di e reunion aki, un par di ora despues, nos a haña e konvokashon ku a laga yama e minister pa bin awe parlamento i ègt sinseramente mi a kere ku awe lo tabatin preguntanan klave di parti di e koalishon pa posiblemente yega bisa e lei aki no por kontinuá. Al kontrario, a bin den un bòbel un presentashon di un minister ku kos ta bayendo sublime na Aruba, ekonomia ta kresiendo, IMF a bisa kosnan ta bai bon, turismo ta bai bon. Mi kere ku nos ta biba den dos diferente pais den e Aruba aki i e momento aki nos ta bibando e realidat ku nos hasi pregunta tambe awe na e minister pa hiba e debate tòg na un forma lòs di politika. Mi di ku e minister bo no ta verwagt ku ta bai tin un momento hasta den boso mesun pensamentu manera ku boso ta pensa kada bes bo ta keda oumentá un impuesto ku kada bes bo ta kere ku bo outomátikamente bo ta bai haña mas bo no ta kere ku ta yega un punto kaminda di saturashon ku e pueblo no tin mas pa duna e minister a bisa ku e no ta kere ku e punto ei ta vigente pasobra segun IMF ekonomia ta kresiendo anto Patrick mi kier a kompartí ku boso un rato lokual Banko Sentral ta bisando n'e momentonan aki sin ku e medidanan aki a wòrdu apliká ainda, sin ku e konsekuensianan grave pa e kosto di bida impagabel ku pueblo ta pasando aden. I Smith a hasi un pregunta awor riba kiko e gobièrnu aki ta hañando kaba di medidanan desde 2017. Wèl Smith, na 2018 nan a redoblá BBO, despues nan a oument'é di seis pa 7% i nan ta hañando 300 mion, as we speak na e momento aki, pa aña nan ta hañando 300 mion florin mas pa aña ku e gobièrnu anterior di nos ku tabata ta drecha skol, drecha bario, drecha kareteranan, drecha hospital, move waf, drecha kaya grandi, drecha sentronan di siudat i bo no ta wak nada, pero e mes gobièrnu ei ta hañando 300 mion florin mas di entrada ku e gobièrnu anterior ku tabata duna un inhaalmanoeuvre, ku tabata duna un indexering, ku tabata duna un reparatietoeslag. Bo por imaginá bo ku mester tin un black box grandi den kual. Treshen miyon florin di e pueblo aki ta desparesé pasobra nos no ta mir'é bèk serka nos pueblo, nos no ta mir'é den karetera, nos no ta mir'é den infrastruktura, nos no ta mir'é den skolnan, schoolgeld ta subi, azv ta kita remedi di nos grandinan. Anto ainda riba dje awor ta bin un medida ku segun nan ta kalkulá ta bai tin un rendement di sinkuenta miyon florin ku ta bai sali for di sako di nos pueblo. Anto Patrick Smit ora ku a puntra minister si e no ta pensa ku ta bai yega un momento ku e pueblo no por paga mas i ekonomia ta bai stagna, el a bisa ku no, IMF a bisa ku esei no ta e kaso, ekonomia ta kresiendo, pero mi no sa kua ekonomia, pasobra ekonomia di e siudadano no ta kresiendo e momento aki. Pueblo simplemente no por mas, pero nan mi dun'é un rato, un biaha mas, algun sifranan makro i p'esei nos ta lamentá ku no ta skucha e gremionan den un forma habrí manera ku nos a pidi pa ora Kambra di Komersio splika tur e oumentonan ku nan ta bai pasa den preis pasobra e gañamentu ku e shete por siento ku no ta bai pasa den preis komersio a splika ku nan tin ku bai fia sen pa adelantá gobièrnu e plaka aki i nan no sa ki ora nan ta bai haña e restitutie ke men pa cover nan interes ku nan ta bai fia. Tardansa den restitutie ku nan ta kalkulá òf asta awe tambe nos hasi pregunta ta bai tin verrekening pasobra komersio a preokupá ku ban bisa ku e un kompania tin un debe na belasting ku e no a entregá bezwaar p'e ainda pasobra si bo a entregá bezwaar nan por mishi kuné pero si e no a entregá bezwaar ainda ora bo bai buska bo restitutie nan ta bisa bo no bo bai restitutie pasobra bo tin un koho habrí kinan tur esei komersio ta preokupá riba dje i awe Señora Xiomara Ruiz Maduro ta bisa, no, IMF ta bisa nos economia ta creciendo y mi kier a haci algun citacion aki un rato kico Banco Central ta bisaba di locual ta proyeccion di nos economia na e momento aki. Total real consumption is expected to decrease by 1.7%. Ke men e consumo general na Aruba ta bay reduci pa motibo cu e costo di bida di nos ciudadanonan no por paga mas tur e aumentonan aki. Nan ta bisa mas leu. 1.5% downturn in real private consumption. Ke men e ciudadano ta bai cumpra menos simplemente pasobra e no tin placa pa sigui cumpra mas. Ke men henter e pensamento cu bo por keda impone medida y e no ta bai tin un impacto ariba bo economia ta un pensamento hopi robes di hendenan cu solamente ta biba den un bubble pero no ta wak e realidad cu nos ciudadanonan ta pasando aden. Anto e Banco Central ta sigui bisa Real public consumption and real private consumption will likely be pushed down in large part by the anticipated relatively high rate of inflation. Ke men, e inflacion grandi cu tin na e momento aki, cu tur hende ta wak, Patrick a menciona awor ei, ya caba 30% ora e producto drenta, e ta mas caro. Awor ta pone 7% di BBO na frontera riba dje, y riba dje ta bin tres biaha 7% mas di e BBO cu tin caba, cu ta 21%. Bo por imagina bo e productonan con caro i impagabel nan ta bira pa nos konsiudadano. Anto bo tin un minister ta bin bisa den parlamento we ku ekonomia ta sigui krese, IMF ta kontento, turismo ta bayendo bon. Sifranan di mei ta mustra pa prome bes despues ku covid a pasa ku nos a haña logikamente turistanan kuminsa bin bek, pa prome bes den sifranan di mei ta mustra ku e bezettingsgraad, okupashon a kuminsa baha. Nos no sa si esei ke men pa e siguiente lunanan, pero Pensa bo bon, si e pais ki sigui bira asina caro y bo tin otro competencianan cu no ta impone e impuestonan aki, bo tin e peliger real cu un cierto momento no ta bisa cu Aruba a bira demasiado caro y ora ta bay afecta e economia, e punto mas central di economia di pais Aruba cu ta nos turismo. Anto mas leu Banco Central ta bisa tambe a lower number of public sector and reduced health cost coverage by azv further reduce public consumption. Ke men e echo ku hendenan tin ku paga pa nan remedi awe tambe ta hasi ku nan tin menos plaka pa kumpra kalke kos otro. Pasobra antes azv ta kubri tur bo remedinan. Awo si tur luna bo tin saka shen, doshen florin pa paga pa remedi, ta shen, doshen florin menos ku bo tin pa kome, ku bo tin pa kumpra kualker otro kos. Ke men Banko Sentral ta mira esaki. Un politico cu ta suppose di cana den e pueblo aki, ta suppose di scucha e pueblo aki, suppose di sa e dolor di e hendenan, ta bisa cu e no ta mir'e, e no ta sinti'e. Anto un Banco Central, toch den un edificio basta grandi, cera y trasnan, cu bo lo verwacht cu ta un tiki mas distancia di nos comunidad, si ta mira, si ta sinti y ta bisa bo, tende, ora bo kita placa di e hendenan pa nan paga un azv, un remedi, bo kita placa cu nan por a. paga nan awa, nan koriente, nan lus, tur kos ku ta kosta un famia na e momentonan aki. I nan ta bisa mas aserka, hopi importante tambe pa nos realisá, while the lack of a sizable new investment project to compensate for the completion of ongoing large investment project will likely contribute to an expected 3.3% drop in real private investment. Lokual nan ta bisando ta ku e konsumo ta bai baha. Dus lokual ku pueblo ta kumpra ta bai baha. Lokual e business sector ta invertí ta bai baha i invershonnan general na Aruba pasobra no tin proyekto. Antes nos dios era wou un rato nos ta kòrda nos ta pasa banda waf ta mudando waf pasa banda e hospital ta renobando hospital pasa MFA Noord awor nos ta tende ku nos ta bai hasi un trabou grandi bunita den MFA Noord pasobra ku tin un luga adekuado pa por risibí nos grandinan i esnan pashèntnan òf esnan ku tin mester di un konsulta asina ariba ki ora nan nir ta kore peliger. Un bunita inisiativa di IMSAN ku awe bo tin un lugá adekuá asina pa risibí nan. Bo ta kòrda kon e hulpbestuurskantoor na Nort tòg ta? Bo ta kere ku e ideanan lo por a bai risibí nos siudadanonan pa duna nan un trato drechi, digno pa bisa risibí bo kinan? Mañan esnan ku ta duna e e informashon ki por bai MFA Paradera tambe, no por bai MFA Santa Cruz tambe, no por bai MFA Sabaneta tambe. Pasobra esei ta invershonnan ku ta tuma lugá i plaka ta sirkulá den e pais aki i awe nan no ta sirkulando mas. Ke ben nos tin un situashon difísil, Hopi debe kompliká. paga, yei kos ki nan gasto, medida i bo no ta mira ni un proyekto ruman. Nada. Nada. I ta tin un trapi ku a wòrdu traha na Cerro Colorado, shete minister a bai para enanan, i tin un toren den dilanti Palm Beach ku nan a fèrf i i enanan kasi henter e gabinete a bai para. Antes, sinseramente, den tur humildes, proyektonan ei mi tabata hasi nan ku bo bario ariba djasabra. I mi ta iba un minister pa saka un potrèt pasobra ta proyektonan boluntario. Nos ta drecha un tribune akinan, nos ta drecha un trapi einan, nos ta bai einan un fèrf den un bario, nos ta lanta kurá di un skol. Kos ku nos ta hasi djasabra a bira proyektonan gigantesko kaminda shete minister ta presentá awor saka potrèt. I nan ta hañando treshen miyon florin èkstra pa luna i Aruba kada dia ta birando mas karo i nos pueblo no por paga p'e i e gobièrnu aki simplemente no ta mira esei. E ta tristo. E ta tristo y y y ami sa si nan ta cana den pueblo bro. Ami no sa. No, mi ta duda, mi ta duda. Y por ta pa cierre si boso permiti mi, mientras tur e cosnan ki ta sucediendo na e momentonan aki, nos tin un situacion caminda cu ta cerando un scol na San Nicolas, John Wesley College, den e weekend ki nos a cana cu hopi ciudadano na San Nicolas bishitando barionan pa scucha e ciudadanonan, Tin un desapunto grandi. John Wesley College ta un di e skolnan mas mihor i eksitoso den historia di mavo scholennan na Aruba praktikamente, pero sigur na San Nicolas ku a produsí hendenan di hopi kalidat pa nos komunidat, un nivel sumamente haltu di skol ku balornan, normanan, unda religion tabata parti tambe, esensia di e balornan spiritual tabata wòrdu duná na e muchanan ta sali sumamente fuerte for di e skol ei. E skol awor ta bai wòrdu será pasobra un hende a hasi un berekening ku tin ménos studiante. Si nos no bin ku un solushon pa e echo ku tin ménos studiante, ora mi tabata kana San Nicolas nan tabata bisa ku Sint Augustinus ta next. Pasobra bo tin ku buska un solushon pa e echo ku tin ménos studiante. Por ta nos ta demografikamente nos ta bai tin un tempu ku nos tin ménos studiante, pero e solushon no ta kuminsá sera skol tur rònt Aruba. E solushon ta wak kon den un tempu di poko ménos studiante, Pasobra antes mi ta kòrda tur maestro di skol kada rapòrt ku ama les di enseñansa tabata soña di e pensamentu ku klasnan ta bira mas chikitu pasobra mi por duna mas atenshon na e muchanan. Awor klas ta bira mas chikitu nos ta sera skol pasobra no tin sufisiente alumno. Nos no sa ki pensamentu tin ki gobièrnu aki. Na e mesun momentu tin un konfrontashon ku Saba ta papia di sera e Saba na San Nicolas. Kosnan fundamental di e pais ki remedi pa nos grandinan. Supuestamente e plaka no ta yega ku tresha mion extra di entrada i e tempu aya por a hasi tur lokual nos a hasi. Imagina, ta tristo. Ser humano ta sentral si, hermano. Si. Danki. Presente. Nos a keda pendiente pa wak un kos ta bai kana pasobra nan di ku pa seki dia, pa ki tempu nan Dia diesinko nos tin ku entregá pregunta, pero nos sa ora nos entregá pregunta dentro di 48 ora nan ta kontestá nos i nan ta yama e reunion. Ke mi ta kere ku dentro di dos siman, un siman nos ta bai mira ku ta bin ku e lei aki i ta bai bulldoze pasobra awe e aktitut ku e minister tabata tin ku tur kos ta bayendo perfektamente bon na Aruba, nan no ta sinti, nan no ta mira e doló ku tin den nos komunidat. Mi ta kere pa juffrouw ta bai tin hopi hende pa krak lomba pa tur e doló ku e hendenan tin, e migrène ku e siudadano aki tin pa lokual ta pasando ku e gobernashon aki. Suleiman hopi danki. Danki. Danki, danki, danki. Danki pa te. Shownan asina kos ta bai na Aruba. Mas medida na kaminda. Kada aña nan ta bin ku medida. Nan ta bisa bo, loke nan no ta bisa bo ta kuantu plaka èkstra nan ta bai generá. For de rest, nan ta bisa bo ku nos a baha kinan, esaki ta bon pa e pueblo, esaki ta kiko, nos a aliviá bo, kiko, kiko. Pues na final e uitkomst ta 50 miyon extra den caha pa nan por fiesta. Pe por bay Barbados, pe por bay Washington, pe por bay. Imagina bo cu na Schiphol el a saca potret un selfie subiendo avion first class a ta bisa mi, bisa bo tambe den su Facebook cu e ta biniendo Aruba pa paso mañan e subi avion bay Washington. Esta coy gaba no. Esta koe gaba. Pero Awor laga mi laga mi defendé un tiki o djabièrnè òf ta djaweps, no sa si bo ta tei, pero nos a papia riba bijtelling. Bijtelling ta si bo ta kumpra un outo. Baha esa por fin, pasobra dos siman ta busk'é. Sí, baha esa. Niun hende a kontestá mi, niun hende a kontestá mi. Bon, pero ama mi fuente bisa mi ku nan nan tur ta paga ku eksepshon di Geoffrey Wever, pasobra e no tin outo di gobièrnu. Pero tur e tur minister nan no ta haña chèns pa keda sin paga. Entre financiën ku ku DRH mes ta ta perkurá pa kita e bijtelling di nan balor di nan outo i nan tur ta paga fin nan salario den nan impuesto ku nan ta retené. Nan paga kité final. Nan ta kité. Dus e ta e ta e ta e ta nan ta kobra ménos. Dus pa lei si tur kos ta bon Geoffrey Wever su salario ta mas haltu ke otro ministernan pasobra E no tin auto. Bo ta comprende? E otronan tin ku Auto di aportá gobierno. di gobierno. E tin auto di su mes. E, e, e otronan tur tin bijtelling. I m'a puntra, pero esun di Xiomara, bo sta na dreché e ultimo lunanan aki ora ku el a haña un auto nobo ku ta bal hopi mas ku e auto ku e ta tin? Nan di si. Dus ban wak. Mi ta konfia ku, ku, ku nan ta paga. Dus meskos ku nos a bisa, nos a cuestiona y haci pregunta si e ministernan ta paga bijtelling, paga pa nan auto cu nan ta core bay cas cune, awel mai contesta cu si. Nan tur, e shetenan, pues cu excepcion di Geoffrey Wever cu no tin auto di gobierno, esunnan cu tin auto di gobierno, nan ta aplica e parti aki di bijtelling y kita for di nan salario. Mi tin ku menshoná bo tambe Speed ku den fin di siman si tin algu ku a hala hopi atenshon tabata e echo di e e e e e pidimentu di despensa di e minister di Finansa i Kultura, Xiomara Maduro, ora ku el a yega Aruba el a bisa no mi a kaba di yega anto awoki mi a bin topa ku un koko mi yu a pone riba Facebook òf riba riba video riba TikTok el a pone riba red sosial i mi ke pasa pa ku mi no ta di akuerdo ku esei. Klaro pasobra el a haña henter mundu kontra dje. Especialmente comunidad LGBTQ a keda hopi rabia obviamente paso ki mismo mucho homber asina aki den korai colegio Rubano ta bisa bosan tur bay burn den hell cu kico One way to one one way ticket to hell pa burn. Pa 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 prome ke esei la coba nan completo na ingles. Segun mi, bo conoce bo famia completo, Chubato, pasobra den bo famia mes tin. Si, bo tin omo cu kico, ke men bo tin cu bay suave ora bo papia, no papa, mi ke men, e, e, bon, bo bay ataca tur hende asina kinan, pasobra den tur famia nos tur tin un, of mas, y nos ta biba cune, nos ta papia di inclusion, bo mama mes ta bay tur constant den ministerraad, e aña di inclusion, aña di inversion, aña di kico cu union. Awor abo ta bay purba causa un problema pa bo mama, pasobra con cu bay bin bo ta menor di edad, bo ta sinti bo homber, bo ta un mucha bo ta, y tur loke abo papia ta refleha riba bo señora mama. Awor claro, nos tur sa ki bo mama haci cu bo tata, den tai hun yun etcetera, ki men bo ta e miho ehempel na cas, nos ta comprende, y e bunita vershi, ta e skibi, mi ta keda Shanul Baker skibi e p'e, pone nechi vershi p'e despensa, cu hamas e lo no skibi pasobra e ta mas bruto e mama, dus. Pero esaki ta konen ku ta catch up ku bo. Nan a konvensé pa e kop e wòrdu publiká. Sí, pa e pidi despensa. Pasobra e lo a bira un problema pa ful gobièrnu. Bo ta komprendé? Pasobra dado momento bo ta bay haña, un dia bo ta haña Miguel Mansur ta ranka bin ku un jump up riba bo, anto el a pidi despensa adelantá. Pasobra ta bay bin e diskushon di matrimonio di mesun sekso un djis den parlamento. Pasobra esei tambe ta un lei ku ta pendiente ku mester adaptá. Anto. Bo tin un minister su yu ta sali asina kinan e por crea un impresion cu ta e mama mand'e of ta na casa e ta scuch'e anto ya berdad ta tambe ta tata tin yu di diesocho aña cu un dado momento bo ta lanta bo yu. Te unda bo por na e mihó manera posibel. Ora nan krese, nan nan ta bai ta na meun identidat, na meun manera di pensa, na meun ku e kome, na manera di papia, pero bo ta gaat ervan uit ku bo a haña e edukashon òf bo a duna nan e edukashon nesesario pa nan por bai riba e bon kaminda. Ku bo por pone mama ku tata responsabel pa tur loke e yu ta hasi? No. Pero e aiga ta muchu yòn pa e por bisa un kos sin i sin ku nan ta bai tira un link na su mayornan. Ke men esaki bira fastioso tantu pa Hervé e tata, paso pobrecito Shomar a haña tur e palo e tata keda skondí, tur yu tin un tata i un mama no, ke men mester asumí responsabilidat i Shomar a bisa ke lo a bai papia kuné. E yu ta kana hopi mas bousai di mama si. Di mama si, ke men, pero mi ta kere konosiendo Shomar mi ta kere lo a bai atendé e yu. Na ingles, na hulandes nan bisa wel degelijk. El a saca su gritadera riba yu. El a dale dos grito y nan. Paso si e tabata sa prome, el a bisa e avion no baha. Paso e di ke ta baha, el a baha fu e avion atrobe. Kisas esaki ta un mensahe, mucho biahamento, anto Bo yu poco sin guia tempo, aki bou, no? Bo yu ta keda su so, sin guia, sin pariba, sin pabou, esaki bo ta haña. Y eigenlijk, señora, ni mucho duele di bo tampoco, pasobra bo ta bay tur e biahenan aki ta mas bien pa e 450 dollar, pasobra kere mi, Bo no haci e nada. biahe di Acoril ki di biblioteek, Ami ta kere ku e reunion lo keda sin tuma lugá pasobra bo no t'ei. Lo bo mester a manda ken ku ta. I men, awor me bo ta biaha yen ko, bo ta bai nan, ta ta Nilo ta call the shots, abo ta bai pa saka portret, nan ta bisa nos hopi di e reunionnan bo no ta ni atendé. I aki na Aruba yen problema ku BBO aan de grens i ta minister presidente ku atendé pa bo. Ki men yen kos Pasobra bon sa. minister presidente ku bai pasobra uno, bon sa. Dos, gremionan ta reklamá, sindi e gremionan komersial, ta wak mi amigo Saladin ta bisa, Parlamento ta habri porta scucha gremio riba BBO aan de grens. Abo me como men fen no ta papia cu gremio. Bo tin mester cuanto tempo sin papia cu sindicato, sin papia cu comercio. Cua bon gusta? E sindicato di di duanero cu ta resorta bou bo, bon ta gusta nan. Nan tin cu deal cu Evelyn Wever Croes. Ke men un dado momento nos tin cu puntra nos mes tambe no. Ta tur e sindicatonan, ta tur e gremionan ta e problema of ta bo ta e problema? Pasobra bon ta papia cu niun hende, niun hende ke papia cu bo. Pero nos tin cu regla e asunto aki si, señora, bo ta rabia, bo ta kico, pero bo ta un problema. Y e meun storia cu abo lo bin cune, men pres tin cu bin cune. Pero dicon nan ta tuma di men pres di bo no? Pasobra bo forma, bo forma, bo actitud, bo color di bos ta preto. Por ta asina bo ta comprende kimi ke men. E mensahe ta meun co, pero e color di bos cu bo ta duna Ta skur, ta preto. Ante e e e recep esun ku ta recibí bo mensahe no ta tum'é bon. I bo tin ku lesa e No ku bo buki. baf tur e stinki, gewoon bo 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 bokabulario. Esei ke me, esei ke me, no, bo tin ku splika bo, si ta kab'é kere, oh, mi ta spel mi boka Bo a bisa kolor di bos. Pero loke mi ke men bo No ta bo komprendé. baf ke men, No ta ke men bo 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 bo. komprendé ku bo tin ku lesa e buki How to Sell a Positive No. Paso esaki ta e tipo di polisnan ku ta para bo kant di kaminda na bo un but, e ta trata bo asina bon ku ora bo kaba bo ta bisa danki meneer of danki señora. Ta ora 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 e kana bai bo ta bisa Hesus e ta un but di dos yelo mai. Pero el a trata bo ku respet asina bon ku el a surpasa paso sigur bo a kere nan ta bin zundra bo ke no e ta hasi su trabou e tin ku duna bo un proces verbal. Abo tambe tin ku bisa hende nan wak ami ta minister di finansa. Ami tin esun ku tin e honor pa trese sèn pa gobièrnu, pa mi por traha skol, pa mi sòrg pa tin polis, pa sòrg pa tin desaroyo, aeropuerto, sosial, bijstand pa hendenan, penshun pa nos grandinan, bo tin un storia. Anto mi tin ku kobra. Pero si bo ta bai bin arogante, manera bo ta bin semper, pecho e reis, kla pa bringa, sapato kita pia abou den parlamento, anto bo ta haña tur hende ta bin ku un posishon di pelea riba bo. Contaminá parlamento ku bo wòrdu pikish. Anto esaki ta kone ku bo ta bai pensa riba dje paso mi a sinti hopi fastioso loke pasa den fin di siman paso mi ta desea esei pa niun hende paso esaki ta politik. No, e no ta bunita si, e no ta bunita. E ta fastioso paso abo komo mama tin ku bai deal ku un problema di bo yu ku no eigenlijk no ta bo asuntu pero e ora bo tin ku bisti bo pechi mama. Mesun ke pasa bia pasá tambe ku Evelyn su yu bringa di ku ta bons E ta bons bek riba politico. Ta yu di Michael Williams, tambe ta meun kos. Na, ta yu di Williams. Nan ta bisa yu di e mama, nan ta bisa ta ruman di ken. No, ta yu di Michael Williams, ta yu di Evelyn Wever Croes a bringa. Evelyn drumi na kas. Evelyn un tira bòter den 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 Asia en ta tei. Pero nan ta bisa ta ruman di Claudine. Nan ta bisa ta yu di Evelyn Wever Croes. Ke men, esei ta realidat. Anto nan tin ku biba kuné i bo mester a eduká bo yunan ku tende mami ku papi òf mami òf papi ta hendenan konosí, ta hende den komunidat i esaki ta e preis ku abo ta paga. Ami yu ta suntra mi tur dia pasobra unda ke yega, abo ta yu mili no. Bo ta yu Patrick. Nan ta rekonosé. Pasobra pa kòl mi ta parse mama pinto pinto tambe. Danki Dios. Pero, sa papi mi bo bai niun kaminda. E ora keda kas. Ya, ki bo ke mi hasi? Kuminda bo tata pa mi. Nan ta sinti manera nan no tin nan propio identidat. Pero esei ta e preis ku bo ta paga. I mi ta mi asumí ku e yunan di e polítiko ku ta ku tambe ta konosí ku tambe ta esei e ta. Mi ta sinti fastioso pa e mayornan. Pero esaki ta un wake up call. Kisas na ora ku tin trabou pa hasi na kas i mi ta kòrda, mi ta bisa esaki pasobra ta kos ku a pasa den mi trabou. Dia ku Marisol Lopez Tromp a tuma su retiro òf el a sali òf el a bai, mi ta kòrda un bia el a bisa esaki ta danki ku e ta haña den politika ku dia su yu a dal su promé stap, sa si ta promé òf di dos yu muhé, e no tabata na Aruba, tabata pa un dienstreis. Anto e no por a mak mee komo mama e promé stap. di su baby ku ta ku ta kuminsá krese. Kesei e ker a bisa ku hopi momento importante ku tur mama lo ta ku nan yu, e no por tabata ei paso e tin ku traha pa e pueblo, e tin ku kumpli, e tin ku sirbi e komunidat. Anto ta un preis ku bo ta paga. Anto ta p'esei tin bia e e e e tin momento ku bo tin ku bisa no awor ami ta kòrda Marisol, a bolbe papia di Marisol, den parlamento ta minister nan a manda yam'e di no mi ta bai hiba mi yu Hulanda. Pasobra mi yu di studia, ami ta hiba e Hulanda. Ami ke richting su kama, kamber p'e. Na mep a buska tur manera pa bah'é, mi ta kòrda señora mester a kohe avion bin Aruba, pero ta pa mustra ku mi ròl di mama ta sigui. Kisas ta un idea pa Minister Xiomara Maduro tambe. Hopi trabou, hopi responsabilidat, hopi biahamentu, hopi kuachi no tin balor. No tin balor. Hopi kuachi sinkuenta dòler pa dia, esei esei bo ta bai p'e. Abo ta biaha djis pa bo konosé otro pais. Ta manera ta bisa. Bo ta paga p'e. E hulandeses ta bisa bo ta vergader om te vergaderen. No. Bo tin ku skohe kon ku bo ta bai importante i realisá bo yu hòmber i nan a manda bo un wake up call. Ku bo ke tumi òf no, un señal baña ku bo tin trabou pa hasi nan. Dediká tempu na dje, na kas, dun'é atenshon. Papia kuné, hal'é serka di bo. Paso, djis manda un bode bai busk'é tur atardi, tur merdia den outo, outo di gobièrnu, senta si bo bon mama. Bai kuné, papia kuné, kon a bai na skol awe? Bai, bo haña bon punto, bo haña mal punto, ki bo a komprondé? Kiko bo falta? Kiko mami por yuda bo kuné? Por ta ta dies, diesinko minuto di tempu bo tin, pero dedik'é na dje, paso señora e kos ei ta catch up bèk ku bo. Manera ku a pasa bo den den fin di siman. Ku bo pidi despensa, masha bon. Mi ta kere tene tu me bon. Tu hende komprendé bo ròl di mama, anos di ke djis bisa bo ku loke a pasa ku bo ta fastioso, pero e ta un señal. E ta un señal, anto tum'é komo un señal. Hasi trabou di dje, E ta saliendo for dje rail. E ta bayendo for e rails. Trese bèk. Bo ta na tempu. Ya bo sa. Hasi bo bèst. Pero, shownan, manera nos a bisa, ta tin un kaso awe, i tene ki, i mañan nos tin algun tópiko kayente pa trese pa bo. Pasobra nos no haya chèns awe. Pero mañana nos ta bai trese poko tópiko kayente kayente pa boso. Pasobra ora bai laga nos aki tambe. Pero ata pa bo ki e entrevista i imágennan Ku ta eksklusivo. Esaki ta Theodor ku Benny Lee ta ta presente for Theodor de Trempan. Jong, Benny Lee for Trempan nan tin nan. Ta manera ku ta nan meta ta wòrdu boto. Pero laga nos wak un rato e reportahe aki kaminda bo ta skucha e Lito Laclé ku ta e vocero di polis i Ramon Arnhem ku ta e alto comisario di polis ku tabata acompañá tambe pa señor Robert Candelaria e momento ei comisario di polis aya na na Vader Piet ora ku henter e situacion di rescate a tuma lugar. Nan bisa mi Speed ku ei tras tin tres nomber. Tres boka. Tres boka. Un experto ku sa di e boka nei a manda nos, ta nos amigo entre otro Salvador Franca E ta bisa tambe. e tras tin tres boka. Pero esei ta otro boka si. Boka Costa Chiquito, boka Ingles y boka di Brasa. Ok, boka di Brasa. Well, niun di dos, niun di tres nan ei, nan a yega na dje si, pasobra manera bo me por mira, ta na baranka nan bai dal. Nan ta kere ku ta boka, e ta kere ta boka Ingles, esun meimei di e dos bokanan, posiblemente, pero Ban wak. Echo ta ku nan yega manera nos a bisa mas trempan na un área, si ta boka òf no, un área kaminda ku difísilmente bo por landa si bo no konosé e área i si bo no ta un bon landadó, pasobra esaki ta lokual por pasa lamentablemente. En berdad. 8 ora 5 meld den via Centrale Post door di coleganan di Parke Nacional cu un persona lo a meld na un di e molennan aki bisando cu el a logra yega tera pero tin dos colega di dje of dos paisano di dje cu ta den problema bou di baranca hinca. Mesora nos a manda patruya ter plaats nos a nos a pone coleganan di ambulans a brandweer di biaha Centrale Post a cuminsa coordina esaki a bin akinan y en berdad ora bin encontra e personanan aki bou di baranca nos por ripara cu tabata dificil pa saca nan. Bo por ripará ku e helikòpter, ku e koleganan den helikòpter, ku e tremendo, ban bisa trabou di e pilot di e helikòpter a ku su maniobra logra hinka e, ban bisa e kabuya bou di e baranka i a logra saka e dos personanan aki. Danki Dios. Esaki ta menshoná ku ya la mata malo, nan a purba nan suerte i nan no a logra. Wak, atrobe e investigashon tin bai saka afó, no? Aparentemente lo tin mas hende a drenta. Atrobe nos tin ku bai haya deklarashon di tur tres ora kiko presis a pasa. Entonces esei ta e parti importante hopi. E parti mas importante ora ki tur tres ta sano y salvo ku ser humano ta, nos trabou primordial ta hopi pa zorg pa skapa nan bida. Nan ta ei, nan ta hayando tratamento di ambulans y awor e investigashon ta kuminsá. Ke esaki ke mendo bo kier pa Aruba y Cuerpo Policial ta pone mas un atencion den dina aki pa ku mas aanlanding? Wak, atrobe nos tin nos nos radar kamer ta ocupa binticuatro shete. En berdad nos a wak cierto melding drenta pero ora ku nos a manda patruya ter plaatse nos no ta ripara nada. Y e ta logica, si bo a kona ta hinca bou dje baranca ta practicamente imposibel pa bo haya nan. Dus bo e mester bin mustrao pa bo bin wak nan bou dje baranca. Nou, we hebben een aantal mensen aangetroffen aki. Dus een aantal mensen liggen nu nog in het water. Dat weten we. En er zijn drie mensen ook aangehouden. En we hebben ook het vermoeden dat er nog een aantal mensen hier de mondi in zijn gevlucht. Dus die zoeken we nog. Op dit moment hebben we één persoon uit het water gehaald. En die persoon is overleden. En zoals u ziet, we zijn nog bezig samen met de brandweer en de partners om de andere personen ook uit het water te halen. Pero ta un situacion hopi cruel, hopi peligroso. Het is voornamelijk uit menselijk oogpunt dat de mensen zo het leven op het spel hebben gezet en op zo'n manier komen te overlijden. Ta ja, hopi erg. Pero we zien wel dat er de, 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 de modus operandi, zie je, esaki ta de MO, is veranderd. Hè? Dus we zien dat mensen gewoon ver af in het water springen en daar zelf naar de kust springen, naar de kust zwemmen. We hebben ons 10 radar, hè? We hebben ons Mihoku Antes. Kijken wij naar onze camera toezicht. Hè? Dus wij hebben, we zien meer. En ja, nos ta cuida nos fronteranan ja, hopi bon. We zien veel. Maar nog steeds nemen mensen dit risico om het te doen. En als eerste vinden we het heel erg voor de mensen. Maar het is ook, hè, we accepteren ook niet dat mensen op deze manier ons land binnenkomen. Hopi bon en nos trabou ku huntu. Ik heb ontzettend veel dank naar de partners hier, de, de brandweer, ambulance, verzorgingspersoneel. Het is hopi importante ku nos trabou ku huntu. En je ziet het, hè, dat we op deze manier het verschil maken. Pero voor mij, primero ta ku mi colleganan, dat zij hun werk ook onder goede omstandigheden kunnen doen. Hè. Het is warm. We hebben net ook water voor de collega's geregeld, ook voor de brandweer en ook voor de collega's hier ter plaatse, ook voor u. Hè, want het is belangrijk dat we in deze omstandigheden ook goed voor onszelf zorgen. Maar het menselijk aspect zit me erg dwars. Hè, dat mensen dit risico nemen om op deze manier illegaal ons land binnen te komen en ook nog eens overlijden. Ta hopi erg, hopi cruel en hopi peligroso. Shownan, mane bo me por mira, helikòpter di polis, helikòpter di guardakosta i tambe personal di Guarda Nos Costa, personal di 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 polis, bombero, Ambulans, IMSAM. IMSAM, personal di IMSAM, tur tur tabata presente inanan i tur a duna un man a Parke Nashonal Arikok ku tambe tin su personal, su Ku ta e promé nan ka e melding, no? Pasobra nan ta kontrolá kosa tur dia, shownan. Nan ta wak tur movishon i e hendenan aki I nan konosé tabata área, den no? parke. I ta p'esei nan a kontrolando kosa for e trempan, pasobra ya kaba promé ku shetor kaba, e hendenan ta subi dienst, nan ta pasa kontrolá tur e movishon rònt di banda i ki movishon straño ku nan mira ku topa ku hendenan raro, pasobra tin hende ku anda den parke tur dia. Pero tin hendenan raro tambe ku ta yega parke. Anto esakinan ta hendenan straño ku bo ta mira i awor bo ta wak ku a resulta ku ta tin un ko grandi ku a tuma lugar ku droga ku tur e konan ei. Kapitan ta yabou, bai wak kon bo ta atende bo asuntu aya bandanan. A bira dos or mas 20 minuut awe den Trempan, pero ainda tambe riba 24ora.com. Nos a pone poco atencion. Mañan nos papia un tiki mas riba dje. Pero nos a pone poco atencion na poco fenomeno. Burocracia. E burocracia gubernamental. Den gobierno. Pa cu otorgamento di tereno y permisonan, kere mi mi rumannan, ta bay hinca gobierno den debe grandi. Nos a Nos a, nos a enfoká riba tres kaso, tres kaso ku nos sa ku ta den korte i ku nos sa ku ta bai tin daño i perhuisio, di kual nos a papia di miyones di florin den wega, i den e kaso aki bo tin un Jaime Cruz, direktor suspendí di dip, bo tin un Marlon Cruz, direktor di DOE, nan dos no ta papia ku otro. Den hopi desishon dip mester DOE òf DOE mester dip, nan dos no ta deal ku otro, ke men abo komo e petishonario, esun ku ta bai hasi e petishon, bo tin wèl di dobla warda ruman, pasobra bo no ta bai nan dos na mesa. Esun ta manda bo na e otro, esun otro ta manda bo na e otro, i abo ta keda meimei abo ku Dios. Awèl e hendenan ke kuminsá fada. Tin secrets, problema ku DOE. Nalatigheid, hues ta bisa. Embassy, problema ku dip, kambiamento di posishon, hende ègt poko desishon deskabeyá. Amsterdam Manor, problema ku DOA, ta e kosta gobièrnu un miyon florin. P'e holo stinki di RWZI, hues a kondená gobièrnu na 10,000 florin pa kada dia na no fikse te ku un máksimo di 250,000 florin. Kuater kaso banda di otro. 22 di novèmber el dikta sentensia, el a dura nan 120 dia, kuater luna. El a pasa na mart. Nan a pidi èkstra dia, bolbe duna nan èkstra dia. El a pasa òf ta pasando. Abo ta wak direktor di DOW ta preokupá? El a kohe su avion, el a bai vakansi, el a bin bèk. Ainda nan keda kla, nan a bisa en yanüari RWZI ta pasa pa Glenbert Croes na Utilities pa nos amigo Ton Royer. Kiko Ton sa di RWZI mi no sa. Pasobra ta auto ta compra bende cu Colombia pero nan ta bisa na spañol ellos son indios y se entienden pero nan a pone bay cay bao di ton. E meu meneer cu ta na DOA hefe di RWZI responsabel p'e desgracia di e ultimo decadanan e mes ta bay utilities tambe ke men nos ta schuif e problema di DOA di gobierno pa utilities haciendo como si fuera cu ta gobierno ta e problema no ta DOA. Rumannan. Ta bosnan mes ta e problema. Ora bosnan habri sluis laga awa di pupu sali drenta lamá na Eagle Beach, un ta minister hasié, un ta Evelyn Wever hasié, ta trahadó di DOW hasié, riba opdracht di e hefe di RWZT. Ku ta e, kome ki chupati? Benita. Benita, Frank Benita. Frank Benita. Awor Awor e ta bai ku utilities. E mesmo Frank Benita. Ruman, si bo hasi e mesun, si bo hasi e mesun kos, bo ta keda haña e mesun resultado. Pero puntra nan unda e awa ta bai awe. Puntra nan unda e awa ta bai. Ta mesun kaminda ta bai. Nan a hal'é fi kosta di Eagle Beach, nan a mand'é awo na kosta pa nort di Aruba. Pero, pero nos tin un problema. Pero e problema ta keda na Amsterdam. Amsterdam E problema bira mas grandi. E problema bira mas grandi. Paso tin mas hotel ta bin. Y e Amsterdam Manor bay corte na gana. Patrick Brown ta abogado di Amsterdam Manor. Ami ke sa cuanto placa nan a paga pa bo di cu check. Un e e dwangsom ta yega te na un miyon florin. E ta cuart miyon, 250 mil. Pa cada caso Cada gana. caso. E ta ni Ta cuater. cuater caso. Ke men un ta kore, nan no ta kore paralel, di un of dos ainda falta e dia yega, pero mi ke ben yega Pero den e gobierno siguiente pa- dia, na siguiente siman, mi na mi ta mi ntende ku nan a bestel niun planta ku ta bai bin. Ma ten hopi duan something, brother. Ta Di- hopi No ta nan tin. so, di mas Tin otro mas. konan. Ta p'esei mi ta bisa, DOW ku dip ta hinkando gobierno den debe grandi. I nan tin ku wachou. Awor, ora mi bisa A, mi tin ku bisa B. Mi a kuminsá e señal e siman aki, i mi ta bis'é, pasobra ora mi haña señal diferente mi ta bisa, Pero awoki mi tin ku bisa ku mi a kuminsá haña señal diferente for di dip ta mustra ku Marilyn Derksen ku ta e persona ku awoki a bira e direktor suplente na lugá di Jaime Cruz ku ta suspendí pa investigashon interno e Marilyn Derksen parse ku ta mas solution driven ta e palabra ku nan a usa ku mi. E ta mas solution driven. Mi sa si el a solushoná tur problema kaba, nos no ta expect ke ta bai solushoná e desastre ku Jaime Cruz a bai laga atras den dos siman, pero na kuminsamentu mi no ta ta sinti solushon tampoko. I mi ta kuminsá haña señalnan awor di mehoransa. Awel mi tin ku bisa. Paso. Esei nos mester, un dep mas proactivo paso ora dep ta proactivo, economia ta draai, banconan ta duna fiansa, notario ta pasa overdracht, gobierno ta haña overdracht belasting, tur co, contratista ta haña trabou, Kooiman ta bende cement, Apex ta bende klinker, tur hende ta gana. Pero tanten cu dep tin e cos cera, no tin desaroyo. Esei mi kier pa e ambtenarnan ki comprende. Ku komersio ta dependé di boso maneho, boso polítika, boso dunamentu di permiso, boso dunamentu di tereno. Anto despues bo ta haya un direktor di di DOA ku ta papia ku direktor di dep ko ta pega. Ko ta pega. Boso nan a disidí riba riba desaroyo di pais aki. Dep ta duna un permiso, DOA mester bin kontrolá, supervisá e trabou. DOA ta manda bisa ku e no ta hasié. Awor abo, Speed Andrade, abo bo mester bo tereno, ok, awor bo tin un permiso di dep, DOA ta bisa no, mi no ta papia ku dep, mi no ta bin. Supuestamente Malong ta papia ku Jaime, en ta bai of ku ta Anto ori, abo meimei ku bo, abo ku bo papel den bo man, bo no por hasi nada, paso bo ta depende di poko ambtenaar inkapas. Boso di koe koe ta pasa Speed, paso niun hende ta persegui nan sivilmente. Pero mi tin notisia pa boso, wak kaya. Wak kaya paso un ta semper bo ta bai un gobierno ku ta pone man riba bo kabes paso kere mi m'a papia ku hefenan di secrets nan tin doló ku DOW paso ora nan ta sali víktima Di un problema ku esun ta papia ku ken esun ta papia ku ken. DOW no ta respondé bisiñanan e proyekto a para 200 miyon dòler den wega. I kere mi anos ta bisa for day one anos ta kere den e hotel pa San Pa San Nicolas nos a bisa from day one. Ken bo ta kere di para responsabel? Ken bo ta kere ta bai ora si si acaso e banco y e lendersnan call e loan pasobra nan a cay atras pasobra tur tur embassy tur a cay Sint Regis tur a cay atras pa motibo di pandemia esey bo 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 culpa di un hende pero e pidi cu mi kier pa e pueblo comprende no Patrick cu Speed a bai traha un cas na 2019 e cas mester dura un aña of un aña y mey pasobra ta edificio. 13 di mart 2020 ta dal pandemia, gobierno ta sera tur cos, ma tur hende cas, niun hende mag traha, mester keda dos meter fe otro, para construccion tur cos, obligatoriamente proyecto a para. Abo a fia sen caba. Abo ta mei mei den bo proyecto. Pero kico a pasa y hopi hende no ta comprende esey, door di pandemia hopi proyecto a coy a cay atras di un Te dos aña. Pasobra bo ta kòrda binti bintiun e ora e bin e otro ko. Promé a bin e covid i dos a bin un otro nòmber. Mi ta kòrda kon yama e otro e mesun ku e covid ei pero un otro nòmber ku nan a bolbe sera e pais, bolbe sera aeropuerto, bolbe sera tur ko. Omicron. E di dos e di dos buelta, e di dos wave. Ke men nos a haña dos aña di tardansa ku mayoria di e proyektonan ei mester a bolbe bai banko refinansiá. Fia mas sèn pa sigui pa por kaba. Awor bo ta komprendé ku awor bo ta keda kla. Awor bo tin un dedo ei ku ta pone pia pa bo trompiká pa stroba bo. Dikon? Pasobra un ámtenar no ta gusta e otro. Bo ta haña un debto disidí na 2019, ata bo permiso aki bai traha bo beach, ata bo traha bo tunnel, awor na 2023, no, pero eigenlijk nos no ke na beach mas. Ruman, nos ta papiando di miyones, di cientos di miyones di placa inverti. Un por ta asina cu un ambtenaar cu schaal negen, schaal tien, sinta riba su luie maandag ta dicidi, ami ta duna of ami ta duna sin cu e ta basa su mes riba ley y regla. Gewoon, no, ami ta gusta spit su cara. Tu kima wey, segun mi ta portugues ta. Ke sin duni. Kla. Ami gusta Patrick, so. Di cashero e ta di Santa Cruz mi ta dun'é. Asina ta pensa. Anto e cos ta bay hinca y minister president, minister infrastructura aba bin cu e wega. Pasobra un wega pa bin cune. Ami ta laba mi man, mi ta depolitisa dep, mi ta depolitisa DOA, nada no ta bin gobierno, laga nan dicidi. Awel men pres mi tin noticia pa bo, nan a dicidi cu nan tampoco no dicidi nada. Ke esunnan cu ba apodera pa duna tereno. Pa duna duna bouwvergunning, pa duna tur tur asuntu ku lo abo lo a duna, nan tampoko no ta hasié pasobra nan tin miedu di investigashon. Kiko bo a hasi? Bo a stanka ekonomia. Oké, oké, esei men ku Speed kier a traha un edifisio, e no ta haña tereno, e ta keda sin bai banko, e ta keda sin invertí. Kla, ta kohe su plaka, ta bai hib'é na Medellín, loke bien Rubiano ta hasi, richting Colombia, richting Kòrsou, hopi ke bai Boneiru, tambe ta hañando invershonnan Rubiano, nan ta bai. Ok. Pero e problema no ta esei awo. E problema ta e speed ku a hasi invershon kaba na 2019, 2020 ku ta andando i dor di e maneho di flip flop di DOW ku dip awe ta paralisá. Esei ta un otro problema. Anto e hendenan ei ta na korte i ami mes ta preokupá kasi keda sin durmi anochi pasobra ta kuantu plaka nos pueblo tin bai paga na daño i perhuisio. Anto e dos directornan ta cu vakantie, nan ta worry, nan ta go with the flow. Anto esey tin mi preocupa. Y Dios laga cu e Marilyn Derksen cu a bin na lugar di Jaime Cruz, cu ta un mucha muher hopi mas hoben, probablemente mas sabi mi ta spera, y mi ta spera cu tin un bon corset bisti, pasobra su lomba mester keda stret. Anto si bo ta bin pa soluciona cos, bo tin nos backing. Bo tin nos backup. Nos kier inversion. Gobierno tin, esaki ta aña di inversion, pero gobierno me ta manca tur inversionista. Gobierno ta persigui, boicotea inversionnan riba nos isla, di local, di stranhero, di tur. Pasobra bo tin un hende contento. Nan me un bufete di abogado ta rabia cu nan den caso di secrets. Toch? Ni ku bo bai na Anthony Ruiz, un yuda bo, ata hues, pop, para e kop, paso DOW ta echa bai. Dikon? Paso gobierno keda leu di DOW. Laga Marlon hasi loke ke, awel e ta hasiendo loke ke ke. Nada. No, laga Jaime hasi loke ke, el a hasi loke ke ke. Nada i awe bo ta investig'é. Dikon? Echamento di baina den dip. Si no bo no investig'é, si no e t'ei ainda. Pero te ainda Minister President ta man cruzá. Señora, cuater aña ta pasa un be. Un djis ki bo gobernacion a pasa, bo no haci nada. Pues cu si abo no haci nada, nos no ta worry, pasobra abo no ta bin bek tog. Pero bo ta stanca economia, bo ta stroba inversionnan pa bo via proyectonan den chance di bay bancarota y e hendenan aki ta bin cobra pais Aruba. Bo tin un Amsterdam Manor cu problema serio di holo. Turista ta walk away bai keda den otro hotel pasobra e holo stinky ta bai den e kambernan di hotel, problema ku sangura ku muskita, restaurant Passion on the Beach un por drei pasobra muska ku sangura ta karga e guestnan lanta nan for nan stul kombina ku e holo stinky nan mester sera restaurant manda duna hendenan sandbag nan ta bai claim un kaminda. I bo no ta sinti nada ku nan ta bezig ku Airways et i bo sa bo mester un Ah, hende. pero Pascal, debe buska plaka ainda. Sí, pero bo sa Pa bisa. despues nan bai buska ekipo. Bo sa bisa fe aña pasá ke la bai bou utilities. Ok, ta bon. Pero ruman, nos a yega yüni, nos tin seis luna di aña. Nada un pasa ainda. Nada no a pasa. Glenbert, bo ta bezig, bo ta druk, bo ta na Suiza, ken ta sinti kon aki pa bo? Balaya koki den man di Ton. Bo ta kere Ton ta bai lanta un dienst from nothing, un kompania nobo. Ton ta hopi druk ku su vindishi di ku ta bai tuma luga e siman ku ta bin. Balaya koki den man di un homber ku su met su mes un edifisio nan ta na findishi. Pushi. Kon pasa ni un screening pa bira direktor Ba tampoco. pone un pushi pa e kontrola piská. Bo por a pasa screening. Bo por a pasa screening pa Ton, pasobra Ton ta pasa screening ei. Pero Loke mi ke otro. Loke mi ke Ton ta pasa screening. Loke mi ke bisa ta. Nos tin ku tuma e koki na serio. Nos ekonomia ta den problema i ami ta preokupá pa gobièrnu. Pasobra ora ku nan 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 dal daño i perhuisio kontra pais Aruba, nan ta dal kontra mep, avp, Raiz, no. Land Aruba ta nos tuti pag'é. En bes di hinka plaka den John Wesley, en bes di por hinka plaka pa nos grandinan, en bes di hinka plaka pa AZV pa hende por haña remedi, nos tin ku bai paga invershonnan mal pèrdí pasobra gobièrnu, ámtenarnan di DOW òf dip a echa baina, a stroba un proseso ku hues a husga, no ami, hues. Den e kaso di Amsterdam Manor, hues a dikta. Den e kaso di Embassy, hues a bisa nan, boso duna kuater keiharde toezegging, kon bo ta hala atras? Bai un otro korte. Secrets. Hues a dikta. Ke men, kua parti Evelyn Wever Croes tin ku habri su wowo i realisá ku bo tin dos departamento inkompetente? Boso mester hinka mas hende den, Bou di mas mesun hende dak. legal, mas hende pa yuda nan. Mi ta bisa ku Marlon ta malu, pero por ta su. Ei bou falta mas eksperto ku por dun'é mihó konseho legal pa bis'é, Ey, ruman, bo bai links, bo ta haña problema, bo bai rèks, bo ta haña problema, mihó bo hasi esaki, mihó bo hasi esaki. Pero mi ke mende no ta un proyekto DOW a echa baina, vários. I ke i te nan tei. Imaginá bo si bo ta traha den sektor privá, masha dia bo nòmber sali a DPL buska un trabou. Na dep meskos, pasobra no tin konsekuensia. Te ora ku e kasonan ke yega na korte ku daño i perhuisio, manera na Amsterdam Manor. Ma na Amsterdam, Frank Benita mira den korte di Amsterdam Merke, e sa precies ki hues a bisa, pe ta man krusa ta keiro ku famia den outo di gobièrnu. Bo sa precies kiko hues a bisa. Fe novèmber, nos ta na yüni, ainda bon fekse. Bo ta drumi anochi, Frank Benita? Bo sa ki koki di kosta bo pais ku bo yunan, bo nietonan tin ku bai paga e debe ki di miyones, bo no ta wòri? Pascal, Frank Benito a un kos, posishon, nada mas. Ku bo no ta bai haña, ruman, pasobra bo ta heitent politikamente, ke men bo tin ku komprondé. Ora e gobièrnu ki bai kas, sam sam bo tin ku kana bai ku nan. Bo sa masha bon. Ke men no bin hunga ròl, pasobra asina bo a chupa ku Otmar, awor bo a chupa ku mep. Promé ku avp. Avp promé, despues bo bai ku Otmar, despues bo bai ku mep. Bo ta manda un bandera, segun biento ta supla bo ta bati. Ya, e ori ta yega un momento. Chupa chupa pasobra e ke posishon. Ta yega un momento bo no ta bay haña nada. Mane te awor bo no haña nada. Ora nan primiti bo con utilities y mane gobierno ta bay aki un cos bay fout, ate e cos keda na mitad tambe. Pero si nos kere bisa ruman, tin dos or mas 36 y Speed ta primiti bo un treat aki y mi no ta haci wega cu cos serio. Bo ta come? No, no, mi ta treat bo, trankilo brother. Pero, shownan, sali na kareda promé ku nos kaba ku e notisiero, bai un ratu na Kampion, bai buska bo djampou. Bai buska bo djampou pasobra no tin hopi. Bai buska bo pargo, piská kòrá na mochi. Bai buska bo piská di plato kòrá tambe nan tin pa bo. Nan tin chicheibi. Nan ta bo, nan tin brazí, brazí, sí, kòrtá na mochi. Tur esei bo ta haya na Kampion. Bai buska di bo. Tin dorau, mahi mahi. Bo ta gusta mahi mahi? Bai. Bo di bo no ke kome mochi, bo ke solamente filet, bo ta haya tuna steak, filet di tuna. Bo ta yena kampion. Bai buska di bo, pasobra nan tine pa bo, nan tin nan siboyo pika tempera, e banana hechu hechu, pa bo hasa pone banda di e piská bo saborié. I tambe mainta bo mesa. Bo ta haya bo pandushi, bo drikidek, bo pastechi, bo kroket, bo hamburger, bo hamanek. Yega un rato na kampion, bo pandushi ta ei, nan ta warda bo. Pasa un rato. Tambe un 25 ta e number di nos grandinan por yama. Ora bo ta bo so òf ora bo ke sa unda tin aktividat pa nos grandinan. Esei ta e number di adulto mayor, un, dos, sinku. Kòrda tuma kontakto ku nan i kòmbersá un ratu i haya sa mas ki tur tin pa bo ku ta un adulto mayor. Cool Squad ta keda na West Cerro Preto. Nan ta bende bo erko. Bo no mester bini te playa pa kumpra un erko. Awor ke na San Nicolas mes tin bo sentro di erko, sentro di piesa pa erko, pa wasmashin, pa dryer, gas pa airco, tur kos ku bo mester, nan tine pa bo na Cool Squad ku ta keda na Weg Cerro Preto number nuebe. Bo por yama nan 583 6367 i bo airco lo yega mesora. Candle Oil, bòter kòrá tapa preto, e azeta, e mihó azeta riba merkado. Den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil. Esei ta bòter kòrá tapa preto, azeta pa outo, pa motor di boto, pa transmission, etcetera, etcetera. I kòrda tambe riba Big Wheel Lottery, si bo ta un hende ku ta kumpra katochi i bo ke kobra ora bo gana, awel e ora ta ku Big Wheel bo tin ku kumpra. Bo ta yanda logo di Big Wheel, drenta den kumpra bo numbernan pasobra bo gana bo ta kobra sigur. Ecotec tin servisionan pa baki sushi, pa bo negoshi, pa bo kas i tremendo servisio tambe Ecotec tin. Taco Bell, mañan, mañan ta un dia grandi, paske mañan nos tin ku bisti un shirt, bo mes sa, den style. Mañan ta un dia grandi pasobra mañan ta, e, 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 wara mi ta bisa bo precies kon e, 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 mañan ta un dia kaminda ku lo bai tin e, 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 mañan ta bai ta e Taco Tuesday, Pascal. Mañan tur hende prepara pasobra mañan ta Taco Tuesday, un 50 pa taco. Ah? Anto esei ta mañan. Ke men come un taco mañan paga un 50 Pascal. Un ko completo. Mañan mi tin bo uniform bo bisti mañan den noticiero. Bo tambe keda mane nos keda mane un taco completo. Ya bo sa. Un taco bon gordo shora den otro sigui. A nos un taco y vet. Pero eh, pero mañan pa un 50 bo ta haya bo taco. Anto pronto Taco Bell ta na Palm Beach tambe. Sí, lugar nobo nobo ta biniendo. Sí, spera ku Deo en strobe proyecto sí. Stra tara ku kikonan. Anto esei ta Taco Bell. Alto Car a kabi lansa un bonita auto i nan ta representa Hozon. Autonan eléctrico, autonan di gasolin i nan tin representa tambe mesun marca tambe pa Venezuela, pa Kòrsou, den e region completo. P'esei mes bai buska bo auto na Alto Car i ser un bon deal mesora. Primito Pest Control te raton matadó i si bo tin problema ku kakalaka, fruminga, raton, djaka, bo por yama nan na 588 4000 i e yudansa ta yega serka bo mesora. Wine and Dine su restaurantan tambe t'ei. Ey, Fishes and More ta bo ta sinti nan saboreá un bon piská no. Si, na Fishes and More. Of tambe na Salt and Pepper tambe nan por warda bo. I si bo ke bo ta bai Hadicurari, bo ta bai Mumba, tambe bo por saborea un bon piská fresko. I meskos tambe aki nan mes, Surfside Beach Bar, sinta rustig. Dal bo wijntje, un snack, un, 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 ku yama e, e, ku yama e ko hulandes ei, un, e, bitterbal, kayente. Bo por saborea bo biña nechi, bo drink. Esei ta na Surfside Beach Bar. Ke pasa? Of tambe Café de Plaza tambe ta warda riba bo. Esei ta restaurante di Wine and Dine. Shownan, Ernesto Bermudez ta kla pa fix bo dentadura. Nan tin e Dental Solution ku ta warda riba bo i bo por yama nan libremente pa mas informashon pasobra bo hasi implante, yena djente, hasi full un control di bo dentadura. 592 9398 of 585 32 55. Em, Airtec tin bo airco. Ora bon, papa lo keda contento si bo regal'é un airco pa e drumi rustig den friu pegá ku mama riba kama. Ah, bo kumpra un airco na Airtec i regalá papa ariba dia di tata. Apex, e mihó cement. Apex, bo ta haye Sakunan di sement di Apex na Barcadera. Kumpra bo Apex, pasa na Apex, kumpra sement, santo, klinkers, tur esei nos tin pa bo. Pasa bishita nos, nos ta keda na Barcadera. Tuma kontakto ku nos, nos ta bin entrega asta e paletnan di bloki kaminda ku bo ta. Post Aruba NV tin un servisio korporativo pa trabou di bode, entregá dokumento, si bo ke pa nan firm'é tambe pa prueba di entrega, tambe trabou nan ta hasi trabou aki pa bo, un corporate service. Esei ta di e-post, kòrda ariba esei. I e-post tambe ta kòrda bo ku bo por pidi kosnan unda ku bo ke rònt mundu i nan ta. Tres'é pa bo i bo ta pasa buska e òf nan meta tres'é pa bo. Island Finance ta hasi bo soño bira realidat ku un loan. Pasa seka nan trankil na Island Finance i regla bo kosnan ku abo kier ku Island Finance. Blossoms ta habri sin kor i nan tei pa bo. Blossoms tei pa kushiná un dushi kuminda i abo mi ta konsehá bo si bo bai kome Na Blossoms loke mi gusta y loke Patrick gusta tambe, nos ta gusta sinta na e mesa di teppanyaki kaminda nan ta kushiná bo dilanti. Entonces e kòkinan ta chaskero, nan ta hasi joke segun nan ta kushiná, bo ta hari, bo ta kome bon, kuminda prepará bo dilanti ora ey. Esei ta Blossoms, pasa seka nan, nan ta warda bo. Na Gloria tin dushi ambiente, tin movie na Gloria. Habri siman bisa bo yu, mi yu. Ban un ratu na gloria. Ban topa na gloria. Bo por yama bo amistadnan, bisa ban topa na gloria. Ban wak un movie. Bin ke muchanan un ratu tardi. Laga nan hunga bai gol. Sí, laga nan hunga bai gol aya na gloria den stay and play. Fo'i mainta bo por sinta trankil. Tin mesa, tin wifi. Traha trankil ku bo laptop. Saboria un Starbucks, un Lettuce Eat. Un pizza pizza, un ice cream, bo ta haya tambe PF Chang, bo ta haya Olive Garden, bo ta haya Sizzle. Ey brother, bou dje un dak, tur kos ta ey. I ratonan dushi ta loke bo ta pasa ora bo bai na Gloria. Ban topa na Gloria e siman aki. Em, e, tambe un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, no duda, yama un seis sinku, e number di forenses. Nan ta bin dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i nan ta decha bo outo mas rápido. Smart System Security, 588 4259. Nos ta e kompania ku tin mas unidat riba kaya ta patruyá. Nos tin mas outo ku kualke ward di polis. Nos tin nos patruyeronan riba kaya. Nos tin sistema di alarma ku nos ta. Instalá den bo den bo den bo kas i bo negoshi. Tambe sistema di kamera. Tur esei Smart System Security tin pa bo. Yama nan awe 588 4259. Si bo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi, awel no ta problema, tin solushon. Nos ta temporada e siman ki bientu ta bai halta lanta duru duru brother. Esei ke men bo tin ku buska manera di. Tene dak duru ariba bo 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 kas. P'esei, yama A to Z awor ki ta e momento pa bo decha bo dak, pa bo atendé ku bo dak. 741 48 10, 741 48 10, Esei ta ekspertonan di kita dak, pone dak, decha dak, traha dak, tur kos ku tin di haber ku dak i tur tipo di dak. Atco Heavy Equipment ta yuda bo basha edifisio bou ku nan ekiponan pisá ku nan tin, transportá algu pisá di un lugá pa otro. Hasi uso di servisio di Atco Heavy Equipment ku tin ekiponan ku bo mester. Sit on this di Office Systems. Esaki ta e stulnan ku bo mester usa pa kuida bo lomba. Sí, sit on this. Bin wak e stulnan ku nos tin. Si bo ta sinta oranan largu na bo desk, e ora ei bo tin ku sinta den stulnan bon. I Office Systems tin nan pa bo. Sit on this. Tambe nan tin tur kos pa ofisina. Na Frankrijkstraat nan ta situá. Bishitá nos un ratu. Nos tin tur kos pa bo administratie ku ta importante awendia. Ordeners, nos tin markers. Manera maestronan, dosentenan, hendenan ku ta den edukashon ta kumpra hopi kos di nan pa nan traha kuné den klas etsetera etsetera. Bishitá nan un ratu, nan ta warda bo na Office Systems. CarQuest ta bende bo Piesa di auto ku bo no por haya na Aruba, nos ta order e pa bo. I no esei so. Na CarQuest nos ta bende bo azeta, oil filter, fuel filter, air filter, tur e konan aki nos ta bende bo aya na CarQuest. Bishita nos un rato i keda kontentu. Fast Ticket and Branch ta bende bo loke ta e ticketnan pa bo bai biaha. Si bo ta bai biaha, book bo ticket. Book bo ticket, Book bo ticket pa asina bo bai hasi bo biahe aya na Fast Ticket and Branch y si bo tin carga bo manda entre Aruba, Corsou cu Boneiru, documento tambe, nos tin nos mes un avion cu ta lanta buelo sin problema. Eco Gas ta bende bo bo boter di gas, si bo mester boter gas chikito nos tin un drive thru na Tanki Flip, bo ta pasa paga na bentana, bo no mester ni bafi auto. Nos mes ta saki e boter bashi. Pone un bòter yen, limpi, nèchi pa bo, pa bo bai kuné. Esei ta e servisio di Ecogas. Kòrda bon ku dia bintikuater di yüni ta bai tin atrobe un evento di Taekwondo. Brazil, ta bai ta na Sentro di Bario Brazil di ocho di mainta kaba e ta kuminsá. Esaki ta bai te final tambe. Te final e ku ta bai. Ta bai tin un evento di taekwondo, pasobra nos ta bai tin kompetensia internashonal. Esaki ta pa manera e e kompetensia aki pa saki mihónan. P'esei mes mi ta bisa bo djawor ki kaba ku bo por kuminsá prepará e fecha aki bintikuater di yüni pa bo ta den e kompetensia aki pa mira e e kompetensia di taekwondo. I dia promé i dos di yüli ta bai tin kareda. Ya. Cool summer, one cool summer. Careda na Palo Marga, hopi velocidad, adrenalina, roncamento di motor, e ya tur cos ta poni cla, pista ta cla, nan ta bin tira poco traction compound riba dje, pa asina e slicksnan pega duro, anto p'e auto drumi ariba e wheeling bar. Ha? Dje auto. E ta kita hopi ko ta bai tin na Palo Marga. Wak pa bo tei ke muchanan na Palo Marga ku ta bai tin aktividatnan ya bo sa kompleto kompleto. Esei ta Palo Marga promé i dos di yüli. Hopi velosidat. Auto ku ta kore seis, shete, ocho sekònde ta bai riba pista. Ta bai tin junior dragsternan. Muchanan tambe ta kompetí. One eight mile. Men pista mas kòrtiko. I nan ta kompetí tambe riba e karera, riba e pista di Palo Marga. Ya? P'esei mi wak bo tei e dia promé i dos di yüli ku One Cool Summer. Meskos mi kier a bisa bo tambe Aruba ku si bo ke kumpra vas e e konan e pa pega mata i bo ke matanan bunita bo tin ku bai Ultimate Landscaping na Nijhof.